Na thute a thukzaw a zaizaw in Siapa tungtawnin hong kipulak ta in. Amen. Mimal khat kim nangmah tel sinsen in ka nuntakna uh ah ka pailam uh le ka ciahlam uh kilamdang ngiat in ah Topa na hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Amen. Jesu min suangin na khutkuak muan in suang ki-ap a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Siapa khutbetna pia ziahziah ni in ah Siapa hun khempeuh ap ni ei le. Check, hello. No tegel nong pai deuh ia bawi. Tua ia mailam ah ma. Ya, pi kiang maw, hiang tu ve ua le. Tutphah a tuam tek hi lele. Bangmah ci kei ning e. Khai le, ihmu thei hia le? Ihmu thei maw? Na gei-ate khat ta na hopih o le, lawm aw na ci o. Ihmu thei nai le, behlap nawn kei ni na ci. Devotion khat hong paipih pak ning maw, minute 5, minute 10 khawng. Hong zui pak uh leh, Paunak a lian 3, a neu 9, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak lecin a beel dim letin lenggahzu na nei ding hi. Bang tawh Topa zahtak ding ci ei ta? Anpal tawh kua zahtak ding? Tuate in bang thupha ngah ding? A beel dim let. Anpal a cih khat hong gen pak ning. Ei Zomite a tamzaw in ah anpal i gen ciangin ah i maiteh dawn ngek peuh, i ankampak dawn ngek peuh, ahih kei leh i zo-ak tuitang peuh mu hi a. Ahi hang, tuzingah ken kong gen nop tuate hi kei a ci hi keng in ah, tuate zong hi mah. Zan ah i ihmut laitakah khua phawk lo hi a. Zingsang i khanlawh lianteh, cikmah ah i zat ngei nai loh nai 20 le nai 4 a zang dingah a tho hi a. Na zang siam uh hia? Cikmah i zat ngei nai loh nai 20 le nai 4 a zang dingah i khanlawh phetin, na pasal zong hopih nai lo, na tate zong hopih nai lo, na kam zong khuah nai lo, na mai zong phiat nai lo, a ging khia masa penpen na aw tawh Topa ci-a na hopih pen anpal ahi ve. Amen. I sang siam hia? Tua ahih ciangah zingsangah i thawh phet a, nai 20 le nai 4 sungah anpal Pasian nai bangzah i pia kha hiam? Nai lang bek e, nai khat i cih zawh kei leh, a tawpna ah nai lang i cih zawh kei leh minute 10 bek e. Kamdang pau nai lo. Topa, good morning. Lungdam lua ing Topa. Ka zat ngei nai loh nitak kha thak zang dinga hong thosak teh ci-a Pasian na hopih pen na anpal. Amen. Hong zui vo, tua banga anpala zangte, anpala piate, a beel dimlet. Bang dimlet ci ta? Beel a cihte na upna beel gen hi loin, hih na lei beel a gen ahi. Amen. Lai Siangtho ah beel a cih nak le hih a gen ahi ve maw? Lei beel maw? I lei beel a gen ahi ve. Hih a let nuntakna. Ute naute, Khristian khempeuh in a let nuntakna nei lo hi. A yang Lai Siangtho hong kamciam pen a let nuntakna hi ve. Hong zui vo, ka lu sathau hong nilh a, ka hai a dimlet hi. Bangci ci a? Let. Aina, let. Tua dingah Lai Siangtho in hong kamciam napi in ei let zo vet lo. Kicing lemlem, piang lemlem sam, nungta liailiai hi den kei. Ahi hangah tua a let nuntakna i ngah theih nadingin a kisam khat om a, anpal a piate a beel let ding ci ngiat ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin ni khat in ah nai lang beek Topa anpal pia leng maw? I sang siam hia? Zingsang i thawh phetin nai lang beek. Pawlkhat ten a tua cih mawk a, ei i thawh nak le nasep kuan kul hi ven ci. A tua man na tho pah ke. Nang a nasep kuan lian dite tho hi ve ci. A tua man na tho mawk sam ke. Lai Siangtho limlimah Pasian mizatte a tamzaw pen tho hak a cih bang om lo. Mosi tho baih a, Joshua tho baih a, David tho baih a ci den e. Nai 10 in good morning a ci hi cih bang om lo. Tua ahih manin ah anpal Topa a piate maw? Khat hong gen ning, U Thangpa na thei uh hia? Thei mah taw. Na bangci mu uh a le? Style lua maw, a style ahi ve, U Thangpa a style ahi ve. U Thangpa style e. Tun Aizawl ah om e. Nunga bang bazar vak in ah Aizawl bazar ah a thungip pen lei tawh kivat kei ahi ve. Tua pen hi a liang a khai vial e. Mizote in ualsak lua et cih taka en a. Kum 50 val cianga a minthang pan pen U Thangpa bek hinte leitungah maw. Midangte pen a minthan dih leh a khangno lai-a minthang. Amah bel kum 50 phak khitteh thangsa ni ze ahi ve. Khatvei ken Malaysia kithuah kha e. Amah lasa dih, kei thugen ding. Ka kithawi uh leh kei bel kithawi zo lo ka hih ciang kei hih dan ciang mah hi. U Thangpa pen hong kithawithawi in ah ka etet leh hih lai-ah a kawnggak lu pen a hih lai-ah hong koih ahi ve. A tua ka muh lian cianga lamdang sa, kei zong kawk phei pah. U Thangpa, ko ka kawnggak lu uh hih lai-ah koih leng min a hei hong ci ding. Nang ciang na koih dandan a mi thangah se, na thusim khat om inteh ka ci hi. Ama pen a silh dandan mi thangah hi pong ai. Lawng pen tung khawng andal pen tengin mah tawh. Ei hi leng mi nong khih dih ve maw. Amah ciang tha a kingah hi pong ai ve mah tawh. Na thusim khat om inteh ka cih leh, U Thangpan bang gen hiam cih leh, Sia aw, hong dong bel tam het kei in hong gen ning ci. Malaysia thumvei ka pai a ka lawhsam hi. A masa pen thongkia Kawlgam hong kipuak. A nihna lamkal pana hong kiman Kawlgam hong kipuak. A thumna ka cina in Kawlgam ciah. Malaysia thumvei ka pai a ka lawhsap takteh kum 50 ka pha ta ci. Ka lungsim hong kilaih in, aw, Pasian lo tawh hi thei nawn kenteh ka ci ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah ka system ka laih hinah, ka metat ka laih hin. Zingsang simin biakinn ka pai a ci lian e. Amen. Zingsang simin koi lai pai? Zingsang simin koi lai pai? Zingsang simin biakinn ka pai a, ka tun ciangin Lai Siangtho ka sim a, tua man loin lengla ka nei hang ka ehkhan kei hi. Tua pen kum bangzah hiam cih leh kum 5 sung ci. Ei pawl, kum 5 zingsang biakinn pai ding haksa veve maw? A tawpah biakinn ci khang, ei kiangah i mun tawh kizui in. I inn bekah kum 5 sung zingsang anpal Topa i pia hiam maw? Amen. David Lai Siangtho na sim leu cin Late sungah, zingsang simin na mai kong en a ci den hi David in. Anpal pia hi ve David in. Halleluiah. David in bang pia? Anpal. Hong zui vo, zingsang simin. Zui dih, zui dih, zingsang simin. Anpal kong pia a, na mai kong en hi. Zingsang simah David in a kua en? Pasian mai en ahi ve. Ei bel tho zong tho nai lo, lupna tung pana han ding teng hang phot zo. I anpal han hi photphot ahi. Kum 5 sung zingsang sim biakinn pai in, Lai Siangtho ka simsim leh, Daw Aung San Suu Kyi Tedim pai ding hong kici teh, ken tua Suu Kyi la pen ka sa ci. Tua pen a cassette tawh a Suu Kyi kiangah na kihonsak in. Tua pen a Zo mipih, i Zo mipih tengin a tanpi kei lua ci-a hong neu et mahmah in. Ahi hang Kawlten deih cih taka na deih in. Tua pana mi nong thei vat ci mawk ahi ve. Pasian in mi a lap nopte maw, a nengno khat pan lam ziau hi. Amen. Tua a nengno khat pana a hai a let ziau ahi ve le. Na sang siam uh hia? Tun U Thangpa tawh cover song khat sa ding ci leu cin, teng nga ngen dih ve. A zi teng nga hi ve. Ladawng khat va sakpih ve ua teng nga. Kei bang 10,000 ci leh a ut kai ve, a hiang kuamah hong pai lo e. Lawmpa pen ladawng khat hong sakpih pak ve U Thangpa na ci uh leh teng nga ngen dih maw? A let nuntakna a nengno khat pana hi ziau ei. Halleluiah. Lamdang mahmah hi ve nate a nengno. Pasian a pen maw a lianpipi pan hi kei ve aw. David in a Goliath a zawh nading saili hi lel. Hua lai-a Samaria kongte a kihon theih nadinga miphakte kheging hi ziau. Nang zong maw na nuntakna sua Topan a let nuntakna hong pia nuam peuh leh a nengno khat pana hong piang ziau ding e. Tua hong pian theih nadinga pen anpal Topa i piak kul ahi ve. Amen. Amen. I sang siam hia? Hong zui dih ve uh. I neihsa leh anpal tawh Topa zahtak lehang a beel dim let. Bang let ding? A beel dim let. Halleluiah. Anpal hi ei, Topa deih anpal. Hong zui vo, Mate 6:33. Thudang khempeuh sangin Pasian a masak zawte. Kua a masak zawte ci ta? Bang sangin ah, thudang khempeuh sangin Pasian a masak zawte a cihte, Pasian pen anpal ne nuam cihna hi ve maw? Topa Jesu pen leitungah hong pai ding teh a thak bek deih hi a man. Hong en vo. Second hand deih lo Jesu. Amen. Jesu in bang deih lo? A deih loh lam hong gen ning. Ama pai nading gilpi pen ta 10 bang a pai khin gilpi deih lo. Kuamah a pai nai lo gilpi a teel Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin Satan a dinga pat lian khawnga i piak khit teh, Topa i piak bel, Topa in hong sang napi in An pal hi nawn lo ahi ve tua. A kitel dia? Second hand hi ta hi ve. Kum 50 i phak khawng teh piangthak lehang Topan hong zang thei lo hi lo napi-in i lap loh pawlkhat om ta hi ve. I an pal mah pen lala sasat a Topa pia leng tua pen aman zat nuamsa mahmah hi. A paina ding gilpi pen kuamah a pai ngei nai lo gilpi. A tuan nading lano pen kuamah a tuang ngei nai lo lano. Lano pen lapi tawh kikhih khawm a cina leh hong dawng sam ve ua. Lapi le lano kikhih khawm a cina. No Lai Siangtho na sim zel sam lo maw? Maikhua va pai unla, lapi ta lano a kikhih om in cin ci ven. Ai na, a pi om kei le la khat om in teh ci lo ding maw? Lapi ta lano a cite a pi a gei a om maw om lo? Om napi in a pi susak maw, a no susak? A no susak. A taktak a ci leng tungtuan nadingin a no sang a pi muanhuai zaw hi. Ai na leh ko ka khuapihte pute khat bangin tua lapi phat lua. Tua lapi pen vanpuak a siam dan aktui nangawn pua le kitamsak lo. Tua zah donga a siam lapi a yang Jesu'n a pi teel loin a no a pal deih ahi ve Jesu'n. Amen. A pai nading gilpi, kuamah a pai ngei nai lo gilpi. A lup nading kaden, kuamah a lup nai lohna kaden. Na sang siam uh hia tua kaden? Bang kaden ei a? Bawngkuang kaden, kua lup ngei na ua no? Bawngkuang a lup ngei om hia? Om lo. Jesu pen mi a luplup nasa kaden deih lo. Kuamah a lup nai lohna kaden deih. Halleluiah. Tua hi cianga taktak ci leng hih lai-ah tangval teng bang cin mai ni. Khangno tangval teng bang na an pal lian huai ve tua pen. A man hia leh i an pal lian. Tua na an pal lian pen ahi ve Jesu na lunglut pen. Ni le kha hun hoih tampi Satan in hong khemkhem a, tua pen an pal pen kuantang Satan. Ai na, toto in ka ta hong ci a second hand pen Jesu tang ai. Tua pen Pasian in hong sang napi in a lungdam masa lo hi. Pasian deih penpen an pal hi ve aw. Hong zui ua le, Jesu in a kivui nading han zong kuamah a kivui ngei nai lohna han thak. Bang teng ai ta? Gilpi thak, kaden thak, lano thak, han thak. A thak vive a deih hi ei a man. A thak a cihte bang an pal, a pal teng a deih ahi ve. A pal teng a ne nuam Pasian ahi ve. Amen. Tua hi cianga tu laitaka i worship bang peuhmah bel khangno ta ding beka hoih hi ve aw. Sikhang khawng neih khitte a baih ding dan hi kei ve mate. One, two, three, four ci mawk nai ciang ua a sikhang neite tuk dekdek hi ve. Tua zunkhum sikhum neite khawng one, two, three zo ding maw mataw. An pal, an pal teng diang setset zo ve. Halleluiah. Tua pen Topa mai-ah na gelh lawmlawm mahmah hi ve aw. Tua ahih manin tu zingsanga ka devotion ah na an pal Topan tang ta hen. Ei khangno nawn lote zong zingsang i thawh peta i om masa pen. Amen na ci vo. Hei, hei, khatvei hong gen lai ning e, zingsang i thawh masak pen a i aw masa pen kuan tang ding? Kuan tang ding? Nai bangzah? Ei ngap zah tek bel i zah men cin maw? Ai a ngaihsun taktak leng nai 24 zang ding hi sam veng mata. Nai khat bel pia zo kaikai leng bel i khanggui zong kilaih zo ve. Let ding ai ve, let ding. Halleluiah. Tua hi ciang tu zingsang, zing ciang zingsang a kipanin ah an pal a pia kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I pia dia leh, pia dia ci teh khut lam ni ei. Ka lai sai. Na vek uh a nong lap uh teh la um kei zel ing e. Khat le nih khawng in lam leu cin a um zawi veng kei. An pal pia ding hi a ngei maw? Sia Thang Khan Thawnte tawh ka zin lai uh a Sakol lam Tuiphum a khulseih bawl. A upa, Sia Thawn upa hong zui ahi ve, ko lakah amah taltang ham pen. Ko zingsang sima biakinn pai amah pai nuam mahmah lo, lum zeza den kei ahi ve. Kei zong kal khat sung en en zawzen. Sani ni zingsang ciang ang tho nuam tuan lo vai ciah kei zong kawk suk pah. Nang bang hih ding ang zui? Mehlim an lim duh ang zui maw? Ko zi le tanu sia lianga ka paikhiat uh khamangthang khat bek i mat khak le a ci ve. Nang a lum den kei dinga bang hong zui i na na lum hithiat lel ve. Ka cih leh amah kei sang lungduai zaw in, Sia Mung, hong tua ci hopih gaga lo ding ahi ve. Ei teng lakah a u pen ei ciangah khanlawhna tun loh ding dah lua, Topa aw kingai ahi ve. Ci nang a. Na za hia ka cih leh za keng ci. Za kei mah ni teh. Pasian in mi a hopih nopte maw, thopuan nuai khawng pan hopih tuak lo hi. Samuel a cih khat bel sam ven maw, a lupna ah. Tua lo ngal sam lo. Moses bang pen, Mosi aw, mual tungah hong paito in kong gen ding om hi ci se mawk ai. A mual tung bekah Pasian um lai lo mah tawh. Mual tungah hong paito vo, kong gen ding om hi ci se ai. Mual tungah tun ciangah gen mawk ai ve maw. Tua hi ciangah zingsangah an pal i piak mawk pen thusim ahi aw tua. Halleluiah. Thusim ahi. Pulpit pan an pal hong kici leh maiteh dawn ngek bek mu ei ve maw. An kampak dawn ngek bek, zawak tui bek mu ei ve. Tua zong hi mah ei, an pal hi mah. Ahi hang na thawh pheta na hun na piak pen an pal hi ei. Amen. I sang siam hia? Tua devotion ci ni ei khai leh i subject pai ding. Tuni a tom thei penpen in ah hong gen toto ning in ah ka tomsak theih leh maw? Ka tomsak theih kei leh lah ka zawh ciangciang hi mai ven cin. Hih lai-ah ka gen nop pen San Tuipi gen nuam, tua khit teh Jordan gun gen nuam, tua khit teh Khanaan gam gen nuam. Israel ten ah tuipi bangzah kantan ai ta? Guai hong dawng pahpah vo. Israel ten tuipi bangzah kantan? Bang le bang? San Tuipi le Jordan gun. Jordan gun a kantan khit teh koi lai tung? Khanaan gam. Hih San Tuipi pen Kawlpau in ci leng keten chin taya, gupkhiatna. Hih lai-ah Jordan gun pen bata taya, bata taya, tapidaw nuntakna. Hih lai-ah Khanaan gam i cih pen awngmian chin taya, gualzo nuntakna kici hi maw. ကယ်တင်ခြင်းတရား tawh, ဘာသာတရား tawh, အောင်မြင်ခြင်းတရား tawh koi bang dana kizom hiam? Khat veivei i helh khak teh piangthak tampi tak pen a khamuanna nuam lo e maw. Tua hih pen gupkhiatna, ei pau in kici leh gupkhiatna, hih pen tapidaw nuntakna, hih pen gualzo nuntakna kici. Tua teng koi bang danin ah kikalsuan hiam cih thu a gen nuam hi hang ei. Hong zui ua leh, santuipi pen si, na zui ua uh si, ciangkhut van, santui kan, santuipi pen mihing sep a omna om, om lo. Se, mihing sep om maw om lo, santuipi kantanna ah? Om lo. Ciangkhut kivanin santuipi kikhen maw kikhen lo? Kikhen. Tua pen leikeu a tawn maw tawn lo? Tua hi cianga santuipi kantanna pen mihing nasep a pa na? Pa lo. Tua pen gupkhiatna, ကယ်တင်ခြင်းတရား kici. Hih lai-ah Jordan gun tak ciangah ciangkhut kivan khol maw, kivan khol lo? Kivan khol lo. I sikna ciangciang bangci? Kang. Aina, sik kei leng kang maw kang lo? Kang lo. Sik leng kang maw kang lo? Kang. I sikna ciangciang bek kang, i sep ciangciang bek kingah, i piakkhiat ciangciang bek hong luang, tuate pawl pen ဘာသာတရား kici. I telsiam hia? Tua cianga hih lai-ah အောင်မြင်ခြင်းတရား cih pen Kanaan gam i tun cianga Jericho na om, tua cianga Ai khua na om. Hih tegel pen a sungah Kanaan thupha om a, ahi zongin kulh in a um ci ahih cianga tua kulhte a cip nadinga gal sim kul e. Tua gal simna i zawh cianga အောင်မြင်ခြင်းတရား kingah. I sangsiam hia? Tua hi ciah tapidaw khat pen khatna ah santuipi kantan ding, gupna ngah ding. A nihna, tapidaw nuntakna nungta lehang Kanaan gam lut ding. A thumna ah Kanaan gam i lut takteh kha sungah gal sim lehang အောင်မြင်ခြင်းတရား, gualzo nuntakna hong pai ding. Halleluiah. Tua pen tel mahmah leh i kalsuan dan nuam ding hi a ci kai ve. Tua hi kei leh pawlkhat pen hih ဘာသာတရား tawh ki-el lua ahih cianga ဘာသာတရား hanga gupna ngah lo dinga a kilamen zel pawlkhat om leuleu ahi ve maw? Gentehna, nupi khat hong lam kei ci mai ni. Hong lam kei ina, tua a lam kei cianga a lamlam hang um keng ci mawk hi. A bang cia lamlam hang um lo ci na hia? A inn a hanhat lua ci mawk. A hanhat le hanhat loh pen ဘာသာတရား ahi ve. I telsiam hia? Hih lai-ah a lam cianga pen kei maw hang thei nawn vet lo cia kilam hi loin, kei a hanhat pi mah gupna hong kipia cia lungdam a kilam hi zaw ahi ve. Halleluiah. I sangsiam hia? Tun gentehna, a lam khempeuh a kham mi pen teng ahi na. Hi zo, hi tuan lo pi, a lungdamte hi zaw ahi ve. Amen. A kham mi pente hi lo a, a lungdam pente. A gamtat hoih penteng a lam hi lo a, a lungdamte a lam hi zaw. Amen. Gentehna, hia Sia Thang Lam Mung Pasian phat a lam kei. Hei, pasalpi to tak, kholusak kai-ah a lam kei pen no teng lakah amah hoih penpen hi ci-a, a piahzat piah dana a lam hi loin, a model su dana a lam hi loin, aw, kei leltak gupna ka ngah khak lungdam lua ing ci-a, a lungdam mana a lam hi zaw ahi ve. En tua pen ဘာသာတရား tawh gawmkhawm ei cianga. Na sangsiam uh hia? A lamlam hang um keng, a teeknu in hong hawh peuh le gen den kei ci mawk e. Tua a teek tawh kikal pen ဘာသာတရား. Hei, hoihtak na en vo, a teek tawh kikal pen ဘာသာတရား. San Jordan gun. I telsiam hia? Hih pen ကယ်တင်ခြင်းတရား. Tua hi cianga tun i tel dingah Kawlte bang pen ei sanga ဘာသာတရား khauh pai zaw hi. Nu le pa zahtak maw, zahtak lo? Ei sang a zahtak zaw na. Amau nu le pa pen Pasian khat a koih. Phaya, taya, tanga, miba, saya. Pasian nga a neih laka nu le pa pasak maw taw. A mai-ah kun zawzen maw taw. Kun zawzen ahih ciangah amau Jordan gun kantan ahih ciah lei thupha ngah e. Ahi hangah Jordan gun tua zahtaka a kantan hangah amau hiah San Tuipi a theihna, ကယ်တင်ခြင်းတရား theihna, theih lo ahih ciah koi lai tung ding? Hell. Hell a tun hangah amau leitungah nuamsa. Na sang siam uh hia tua? Hi. Hindu te ahihna leh a nu le a pa khepi a lawng tektek. Hindu hi maw taw. A nu le a pa khepi. Nungak tangval cih bang lo. Khualzin dite a nu a pa khepi lawngin nam zen uh ei. Ei Khristian te leuleu pen a ကယ်တင်ခြင်းတရား thei in a lamlam kei na piangin, ahi lai-ah a ဘာသာတရား ei thanem leuleu in maw taw. Nu le pa khepi lawng cih gen thadah, kum khat sungah i nu zahtak ni pen nute ni bek. May kha 16 ni. A ci. Nute ni hong tun ding tak ciangah bel nak zahtak lua maw taw. Facebook ah khahto ziahziah. Nu aw hong it ing. Na nu la Facebook nei peuhmah lo. Tua nang khah teng kuamah in mu peuhmah lo. A tua nute ni a la sa in, hong it ka nu, bang tawh ka teh thei diam, ci-in sak e. Ni khat bang leisak sim zawzen in an vak kei in. A zing ciangah la awlmawh nawn lo. Tua ahih ciangah hih lai-ah ဘာသာတရား leuleu ciangah ei Khristian tenah ကယ်တင်ခြင်းတရား i theihzah hih awlmawh lo leuleu ahih ciangah ei pen vangam tung na piangin leitungah tua zah taktakah en thupha khansa zo lo. I sang siam hia leh? Hong zui pak dih ve ua, Efesa lian 6. Na zui dih ua, Efesa lian 6. Na nu na pa na zahtak leh leitungah nuamsa ding, khansau ding. Nu le pa zahtak leh bang le bang ci ta? Leitungah nuamsa ding, khansau ding. Tua pen San Tuipi a, Jordan gun. ကယ်တင်ခြင်းတရား maw, ဘာသာတရား? ဘာသာတရား, tua ဘာသာတရား pen milim biate sungah zong om ahi ve. I sang siam hia? Hindu sungah zong amau na zui ahi ve. Ahi hang amau ကယ်တင်ခြင်းတရား thei lo ahih ciangah hell tung. Ahi hang leitungah amau nuamsa a ci thei a, ei Khristiante en dingah a om kei pen amau ဘာသာတရား pen a khang sawm khang za a amau na pai ta. Ei bel a tamzaw pen kei le Pasian bek ci lanlan pian maw kei ve maw. Leitung mi khempeuh tawh kisai lo, kei le Pasian bek, kei le Pasian bek ci dan. Nang le Pasian bek i cih mawk pen San Tuipi bek ahi ve. Hih lai-ah Pasian le mi bek cih mawk pen San Tuipi hi in tua pen a Topa' kici ahi ve. Hoihtak na en vu. Kei le Pasian bek cih lian pen, Pasian le mi bek cih pen a Topa' ahi ve, Pasian le mi. Hih lai-ah Jordan gun ciangah Pasian le mi hi loin nu le pa le tate, teekte le mote, siate le pawlpi mite, mi le mi e. A kitelna. Mi le mi ahih ciangah tua pen a Topa' kici maw, a pheipai, a pheipai. Hih pen mi le mi. Tua tegel, hih tegel a kigawm ciangah singlamteh pongcing hih pan ahi ve. Singlamteh en i puak le kham lukhu i khu ding a cih pen va sui dingin pua ding hi lo. Sia Thang Khan Thawn in Zomite in singlamteh i zat dan bel, nupi khat in a man ta khang thei lo ahih ciangah a gei-ah singlamteh phut. Mi aw za dan. Nupi khat in a uan khang a man ta khang thei lo ahih ciangah a gei-ah singlamteh phut. Tua le a vengnu in eng ahih cianga, kei zong ka vok khang thei kei ve aw cin, a vok gawl gei a singlamteh phut le. Singlamteh vok khan za hi lo. Singlamteh manta khanna mi aw za hi zenzen lo. Hong en vo, hong en vo, hong en vo. Ei pawl, ei pawl. Ke, ke, hih lam hong en. Nong mu hia? Hih khawngah singlamteh ok hi ve ang maw? Ok ding hi lo ai ve. Puak ding. Amen. A suai ai ta teu zongah ka singlamteh ok un ci lo ai. Na bilbao ah khai un ci lo pi mah dan. Nupi thungen pawlkhatte bang uniform deih, puankang khat khui zeza, a tungah singlamteh hia khat, hia khat, a nungah khat, a hi lai a khat, hia khat. Jesu in khat pua lel mahmah, aman nga bang pua leng sian. Awlmawh nai lo la. Be ya me le khamtung mawtaw tuang ngah lo. Hong zui dih uh, singlamteh cih pen. Zui dih, zui dih, singlamteh cih pen. A suk pai leh a phei pai. Singlamteh cih pen bang le bang? A suk pai leh a phei pai. Tel maw? Tua a suk pai cih pen bang? Pasian le mi kehten chin taya. I tel hia? Kehten chin taya ciangah bel ka zi le kei zong kisai thei lo. Kei le Pasian bek. I tel hia? Kei le ka tate kisai thei lo. Kei le Pasian bek, tua pen a Topa i kici hi ve. Pasian le mi. Tua pen San Tuipi kehten chin taya. Hih lai-ah mi le mi cih ciangah Jordan gun hi in, nu le pa le tate, siate le pawlpi mite, teekte le mote. Na sang siam uh hia? Tuate pawl pen mi le mi kizopna ahih ciangah a phei pai, mi le mi. Tuate gel a kigawm ciangah singlamteh pongcing hi pan ahi ve. Halleluiah. Na sang siam uh maw? Tua singlamteh pua un a cih teh, huate gel nusiat nei kei un a ci. Tua pen singlamteh pua kici hi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Hong zui vo. Rom a lian 10, a neu 4. Thukham a mong in Jesu hi. Khatvei zui lai vo. Thukham a mong in Jesu hi. Bang hi mong Jesu a hia? Thukham a mong in koi lai? Jesu hi. Hi kawk ahi ve. Aina. Ke, thukham bangzah om a hia? Gen vo, khatna bang? A sawm bel. Kei lo ngal. A nihna. Cih pah saisai zawzaw. Khat gen khin pana nu le pa cih pahpah. Na gutak. Pasian min zangkhai ngaihsut kei in, milim mai-ah kun ken, Sabbath ni siangthosak in, nu le pa that ken, tua khit teh guk ken, tua khit teh a man lo. A dang om lai hia leh, angkawm ken a ci om lai lo hia? Angkawm ken, tua khit teh a man lo, teci pang ken, deihgawh ken. Thukham bangzah hia guai? Hong zui vua leh, thukham a mong in Jesu hi. Bang hi a mong Jesu a hia? Thukham a mong in Jesu. Tel hia? Et lo a kingah lo hi ei, en vo tua. Tun khatkhat a en ding. Kei lo ngal pasian dang bek ken cih pen mi le mi maw, Pasian le mi? Tua le a suk pai maw, a phei pai? A suk pai. I tel hia? I tel hia? A suk pai. Pasian min zang kha ngaihsut ken cih pen Pasian le mi maw, mi le mi? Tua zong a phei pai maw, a suk pai? Suk pai. Milim mai-ah kun ken cih pen mi le mi maw, Pasian le mi? Tua zong a phei pai maw, a suk pai? Sabbath ni siangtho zakin a phei pai maw, a suk pai? Pasian le mi. Aina, nu le pa zahtak in cih pen a suk pai maw, a phei pai? Hei, hoih tak en vo, a phei pai. That ken cih pen a suk pai maw, a phei pai? Gu ken cih pen a suk pai maw, a phei pai? Hih pen ciang maw, a suk pai zong hi thei, a phei pai zong hi thei. Pasian neihsa zong kigu thei. Mihing neihsa zong. Pasian neihsa gukna thei uh hia? Ka biakpiakna le sawm a khat hong guksak uh teh ci e. Na sang siam uh hia? Sawm a khat i gu ngeina le gu ngei mang madaw. Gentehna vok teng thum khawng sehsuah bangzah? Teng thum laka bangzah? 30 i pe na? Pe lo, a no man 50,000 dok. A an man teng dok. Nunga a dam lo a zatui sut man teng dok. A sawtna te sehsuah khiat ding om lo, Pasian in lehbat. Zomite sehsuah khiat dan. Tua hi ciangah hih gu ken a cih pen a suk pai lah hi thei, a phei pai lah hi thei. A kitel hia? Tua le angkawm ken cih pen a suk pai maw, a phei pai? Phei pai. A man lo teci pang ken a cih pen a phei pai maw, a suk pai? A phei pai zong hi thei, a suk pai zong hi thei. I telsiam hia? Tua le deihgawh ken a cih pen a suk pai maw, a phei pai? Pasian neihsa deihgawh cih bang om lo, mi neihsa deihgawh. Aina, i sang siam hia? Tua le thukham 10 na en vo, a suk pai sim ni ei, bangzah pha hiam? Na sim lua le khat, nih, thum, li, nga, guk. A suk pai bangzah? Guk. A kitel hia? Tua le a phei pai sim ni ei le khat, nih, thum, li, nga, guk. A suk pai bangzah? Guk. A phei pai bangzah? Guk. Tua tegel a kigawmte bang suak? Singlamteh. Tua mana thukham a mong in singlamteh hi. Halleluiah. Ei a pen a Topa i gilgega in a phei pai muat pian ahi ve. Tuni i singlamteh phei pai kisui pha ta hen. Na sang siam uh hia? Nupite Kawlgam lam khawng na tektek khawngin hong hopih cianga na hih gaihgaih pian vial le bel a phei pai a muat pian vial. Hih lam zong a mawkna kingah maw, tawmtawm in na ne mawk ve vua. I up maw, hiai guai a taktak cih zong hi sam ken maw. Tua hi cianga hong zui vua leh San Tuipi in. Na ve ua pau ding a, San Tuipi in. Kehten chin ta ia. Pasian le mi a suk pai. Jordan gun in. Bata ta ia. Mi le mi a phei pai hi a. Tua tegel a kigawm ciangin singlamteh. Tua tegel a kigawmte bang singlamteh. I tel hia? Aw nuam sing ka Topa sunga cian na lam pen lungdamna hanga, gupna hanga na lam pen a Topa. Na pasal kiangah u nang cih bangbang na cih hiathiatna pen a phei pai. Halleluiah. Nang theih bangmah om kei cihte pawl pen a phei pai muat pian kici hi ve. Tua val kong gen ding zong a na mah ing. Tua ahih ciangin hong zui vo, Roma a lian 10, a neu 4. Thukham a mong in Jesu hi. Thukham bangzah om a? Tua 10 lakah Pasian le mi kizopna bangzah om? Mi le mi kizopna bangzah om? Tua ahih ciang thukham i cih zong singlamteh a topai le a pheipai. I sang siam hia? Lai Siangtho pen na lum letlet lecin tua dan a hong paipai ding ahi ve. Tun Topa Jesu in thukham thak kong pia hi a ci na? Ci lo hi. Nui a ci hi a ci tawh, ci lo a ci tawh. Jesu in thukham thak a pia na? Topa Jesu in thukham thak a pia na leh? Keimah in note tungah thukham thak kong pia ding a. Bangzah pia? Kawikawi pia lo ci ni. Khatna bang, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh. Tua pen a topai maw, a pheipai? Na tel uh hia? Jesu in ah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi. Topai maw, pheipai? A nihna bang ci? Nang na ki-it bangin na vengte na it ding hi. Hong zui vo, kei ka ki-it bangin ka pasal ka it ding a, kei ka ki-it bangin ka pastorte ka it ding a. Hoihtak zui. Kei ka ki-it bangin ka teekte ka it ding a. Tua pen thukham, Jesu thukham a nihna ahi ve. Ahi na, khatna a topai, nihna ah a pheipai. Mosi thukham zong a topai guk, a pheipai guk. Jesu thukham zong a topai khat, a pheipai khat. Na khempeuh singlamteh ah ciah ahi ve. Halleluiah. Tua singlamteh pen i huang a phut a hih lam khawng ngatsak veva dih a thupha hong luang hi lo. Hua tegel hoih taka thei a na gawmkhop leh nang pen tapidaw nuntakna cing hi pan ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua ahih ciangin hih pen ကယ်တင်ခြင်းတရား kici. I tel hia? Santuipi kantanna ကယ်တင်ခြင်းတရား. Hih pen ဘာသာတရား kici ahi ve. Tua i gengen Buddhist te khawng ciang pen amau ဘာသာတရား bek ahi ve maw. Amau a topai nei lo, a pheipai bek nei. Eite ciang pen a topai na sa lo mahmah mah tawh. A pheipai zong bel nei lo kha nge, nei mah hang e. Ahi hang a gildan kibang lo. Tuni a kipan a gildan kibang ngiat ta hen. Amen. Na giate khat ta na hopih aw le lawm aw ci aw. Hong gente lah hi zel ven. Nuam pha het kei ei ci duh. Tua ciangah ei, hi teng bangmah, ei Khristian a tamzawten kei le Pasian bek ci lalla nei. Tua pen singlamteh pongcing thei lo. Kanaan nopsakna na kantan nadingin Santuipi kantan tawh Kanaan gam kitung lo. Santuipi na kantan cianga Egypt gam pana kisuakta, gupna na ngah cianga hell pana kisuakta. Ahi hang Jordan gun na kantan cianga Kanaan gam kitung. Hih lai-a a pheipai teng na hanciam cianga lei nopsakna in hong zui. Amen. I sang siam hia? Tua i kei leh ei tapidawte pen tawmkhat kisongsaw lawi pian ahi ve. Tuni tentan kah lote kia na mute maw, ko singlamteh thei ta ci le. En zong i theih sawt ve ci dingin thei vet lo dih uh ahi. A A la a sasa mah tawh en. Singlamteh en i puak le kham lukhu i khu ding ci kei in. A yanga ei puak pen a to pai bek tawh pai zaza maw kei ve maw. Tuni a kipan a phei pai zong kikhen ding. Pawlkhat pen gupngah piangthak kei. Hoih ve aw, sia kei ve, hell tawh kipelh mah teh. A yang pasita leh panpan khawnga piang mawk ahih ciang a phei pai pen gil thei lo. I sang siam hia? Tua dan ahi ve ka gen. Pongcing Khristian maw? Halleluiah. A pongcing Khristian hi ding. Hong zui vo. San Tuipi kantante. Egypt gam tawh kipelh. Gupna ngahte. Hell tawh kipelh. Ahi zongin San Tuipi kantante Kanaan gam tung pah lo va. Jordan gun kan kul hi. Amen. I tel hia guai? Jordan gun i kanta le Kanaan gam kitung ahi ve. Tua Kanaan gam i tun khitte zong kha sungah galdo a kul hi lai e. Halleluiah. Evangelist kum 20 bang i sep hang i gal ding bei lo mawk ahi ve. Gal dodo kul mawk ahi ve leitung pen. Tua teng tuni a tomcik taka hong gen nuam kai ve maw? Amen. Tua hileh a tabaw dei a khat thei dingin hong lamen ing. Ina tun San Tuipi gen ding. San Tuipi cih leuleu cianga mi pawlkhat in a zu, a za, a khaini, a tuibuk, a raza, a kunpong teng a khiat zawh loh mana amah le amah piangthak lo a kitatmat pong ahi ve. Hih San Tuipi tawh kisai inah i tel mahmah dingah i mawhna zong ei hang hi lo a, kua hang hiam cileh Adam hang. Tuate i dikna zong ei hang hi loin Jesu hang. Tua hi ciangah hih lai-ah mawh le dik pen nang tawh kisai, nang tungah thu hong kikhel lo. A kitel dia. Hehpihna tawh koi no nih hong paisak pak ua. Tangval khat in hong huh lai ua leh. Tangval lai mah cia mate. Val nawn lo, oh, sorry. Sorry peuhmah. Upmawh sang a mazang zaw nai ve cia. I ciamnuihna hi. Nan duh leh. Hih Pasian ahi ve. Hih Jesu, hih Adam. Gupkhiatna taktak i gen nak leh zatkawng thum bek ahi ve. Nang kihel nai lo. Pasian in ah nek ken a cih pen kuan ne? Adam in a nekte kua heh? Pasian a heh ciangah kua mawh? Tua leh Adam mawhna pen kua hehna? Tua ciang bel tel mah daw. Nidanga gupkhiatna hong kigenteh hih na mawhna hi in cin i lutung khawngah hih dan hong kingai ve maw? Tua pen Jesu in hong lakkhiatsak cin kilakhia e. A dan khat lem le kilawm napi in a theology taktaka man lo ahi ve. Mawhna i cih pen i lutungah hih dana hong kinga hi loin, Pasian in ne ken a cih pen Adam in a nek khakteh Pasian heh. Tua Pasian hehna pen kua mawhna kici? Adam mawhna kici. A kitel dia. Tua mana Sia Thawng Kim in bang la phuak ahi ta? Mawhna koi a om, Pasian lungtang ah ci ve. Mawhna i cih pen Adam lutangah om ahi a, Pasian lungtangah. Adam mawh i cih pen bang hang ahi a, ama tungah Pasian heh hi ve. Bang hangah heh? A thukham palsat ahi na. Hong zui ve ua. Zawk masa lian 3. Na zui ua, na zui ua, kicuisian ho hilh dih ni. Zawk masa lian 3. A neu 4. Pasian hi. Ne ken a cih pen. Khawl dih vua a tel nop mahmah dingin ah. Hih singgah ci ni ei na en vu. Pasian in ne ken a cih pen Adam in nek a cih teh ahi na lai in maw. Pong neh ta kua ci na. Tua danin hih dih ni. En vua leh, hih lai-a singgah pen Pasian in ne ken cih thukham pia maw pia lo? A piak pen Pasian in ne ken a cih pen kuan ne? Adam in a nek teh kua heh? Pasian a heh ciangah kua mawh? Adam mawhna i cih pen kua hehna? Tua leh a mawhpa kua? A mawhna koi lai-ah kiciamteh? Pasian hehna Adam masiah a mawhna mai dia? Kitel mah zaw. Tua leh a ne kha bangzah? Eden singgah a ne kha bangzah? Eden singgah a ne kha mi bangzah? Zong a tutan vei gupkhiatna kigen dingin tel kei taktak uh ci zaw sen. Voh la ding. Singgah a ne kha mi nih a ci teng khut la. Khia vua leh khat a ci teng. Khat a lamin Adam le Eva cih teitei om dih maw? Tua kong phisian phot kul ve. Hoihtak hong en pak ua leh na ding lai pak un maw. Hoihtak hong en pak ua uh, mi nih maw mi khat cih thu hong gen pak ning maw. Hoihtak hong en, thu tuai ve. Tentan kahkah pongmong i tel lo om e. Note gel tuition khong na kipek bekbek. Kei a tentan pia sam ve. Pasian in ah eima lim le mel tawh a kisun mi bawl ni a ci na. Hong dawng a ci na. A bawlna. Bang pan bawl? Tungman pan bawl. Mi bangzah bawl? Mi bangzah bawl? Khat. Mi khat kibawl. Ai na. Mi nih bawl maw mi khat? Mi khat bawl. Tua a bawl uh mi pen nuntakna nei na? Nei lo. A huamopte nuntakna nei maw nei lo? Nei. Tua hi ciah Pasian in Eden huan ah mi bangzah bawl? Khat. Tua a bawl mi pen cim maw cim lo? A cim cianga a mi nak guh lai in bang bawl? Numei. Tua hi ciah mi nih bawl lo. Mi bangzah? Khat. Mi khat le numei khat. Numei pen mi la hi lian lo. Ganhing la hi lo maw. Numei hi lele tua. A tua ban kong na gen luat dinga an vakte khong a khawl kik di la dan se. Tua pen kong simmawh man hi loin tu Lai Siangtho ah na en leu cin mi 5000 a cihte numei a simna. Sim lo. Mi a hi, mi lo numei. Ahi hanga tun bang hanga ei i vekpi a kisim khawm ei hiam cileh Jesu hong sih cianga tua puantual ping kikek deldal aih cia maw? Pasalte khat vei ka dian uh le no nih vei na dian dih lai ai ve. Halleluiah. Tua hi kei le no hong kisim lo takpi ve. A tua kei khong nong muhdah khak uh le Lai Siangtho na en ve uh a tua kong khem lai lo a. Na sang siam uh hia? Lai Siangtho ah mi a cihna le numei a kisim lohna a hang tua hi ve. Eden ah mi khat bek kibawl hi. Tua mi a huh dinga numei khat a kibawl bek. Tua khong zong thei sitset leng mate. I kuan zia khat zong. Cih dan hi. Tua mana Lai Siangtho in ah mi nih nek manin mawhna hong piang hi ci lo, mi khat hanga mawhna hong piang ci ve. Maw, telsiam hia? Hei, peuh nong mawk muhdah khak uh le kong simmawh man hi lo hi ei maw? Lai Siangtho dan hi ei. Kei bang a taktak hong zahtak zaw ing e. Hong zui duh le Pasian in ne ken a cih pen Adam in a nek teh Pasian heh a, Pasian hehna pen Adam mawhna kici hi. Pasian hehna pen kua mawhna? Tua le Adam mawh maw mawh lo? A mawh cianga Pasian in Adam maingat a nungngat. Ma, na kihei sam ve. Pasian in Adam maingat maw nungngat? Note pen lawm kong ci kei dinga, galte kong ci ding hi. A nek khak man ahi ve. I telsiam hia? Guai, tua le a nek khak khat bek. Ei tengin i nek kha na. Khati nek pen en ei tengin thuak lawh maw thuak lawh lo? Tua hi ve. A hang na thei uh hia? I nek khak lah hi lo. A nek khak khat bek. Ei a ne lo hi zahtakin thuak lawh ke. Zong tua dana i thuak lawh veve en zong ciam kha leng pha sang mah tawh. Bang hanga a nek khak khat bek hi napi in ei tengin thuak lawh ei hiam? A hang na tel uh hia? Na gen vo, na gen vo, a hang na thei uh hia? Hong pai duh no tegel, na phone uh khiau lang, pai pai duh. Adam le Pasian pen, Adam in a Pasian kiangah a thukham a palsat mana Pasian tawh kilehngat in ah, Adam pen Pasian gal ahi na. Hih lai-ah leitungah maisan, maivom, maikangte kua suan ahi a? Adam suan. Hih tengin a ne kha na. A ne kha pen khat bek ahi ve. Bang hangah khat bek i nek hih tengin thuak lawh hiam? Lai Siangtho sungah maw, khati ginat lohna a honin a thuak tam mahmah hi. Egypt ah kum 430 a saltanna uh pen a zung a bal na kal lecin Abraham a lusuk man hi ziau. A hia leh Abraham a lusuk manin Egypt ah kum 430 teng gukte saltang ahi na. Tua lo a dang a om lai hia? Babylon ah kum 70 a saltanna uh a zung a balin na kal lecin Hezekiah kumpipa a cidam cianga lungdam a koh nop loh man ahi. Mi khat hanga mi tampi in thuak lawh. Akhan a hoih loh mana a innkuanpih tengin sih lawh. Gehazi a hoih loh mana a suan a khak tengin phak lawh. I telsiam hia? Mi khat hanga mi tampi in thuak. Tua teng tel maw? Kitel hia? Tua leh hih lai-a tengin maisan maivom maikang teng. Maisan maivom maikang ciah nih bek pha cih la lem ke. Nang pai ceca lai diu lo. Maisan ci ne nang na puansan ai te. Na bek lai diu uh. Maisan, maivom, maikang. Bang hanga maisan, maivom, maikang ci kem cileh, Noah in tapa thum nei ahih cianga tuicin tuna amau teng bek suakta. Maw, tua i suan le khak teng ei ve. Tua ahih cianga leitungah minam thum i suan le khak hi-in ah, hih Sep i suan teng pen maisante kici. Maisante na thei uh hia? Na thei uh hia? Kuate? UPC te. Ci bang hai vai e, tua pawlpi tawh bang kisai dia. ZCA te pen thu thakthak thei. Sunday ni khua Jesu suaksak dan sa. Maisante na thei uh hia? Zawzen za. Maikangte na thei uh hia leh? Maikangte na thei uh hia? Et khata kithei sam ve zawzen. A kang takpi ve leh. Thei maw? Maivomte. Kalate. Kalate cih ciang bel lem zaw deuh ai ve. Kala zong a ngo om ei, mawkmawk ci ei. Maisante, Siante. A, Siate. Ok. Eite. He, maisan i cih pen eite, Korea-te. Maisan, hong zui vo, maisan. Maivom. Maikang khempeuh. Adam suan hi a. Maisan, maivom, maikang khempeuh kua suan? Tua hi ciangah Adam pen kua gal? Tua hi ciangah maisan, maivom, maikang khempeuh pen Pasian adingah a lawmte ta maw, a galte ta? I galte ta pen i lawm ei a, a gal? Gal. I tel hia? I lawmte ta pen lawm. I galte ta pen gal. I telsiam hia? Mi khat kia ki-it lo hi ei. Khat it cih takah it leng a kizoppih teng ki-it lel ahi ve. Hi mah lo hiam a daw? Lawm khawng va ngai vang lak leng a uipi nangawn uh ki-itsak ahi ve. Cih dan hi. Tua ciangah hong zui ua leh maisan, maivom, maikang teng. Na zui vo, ciamteh thei pah dih. Maisan, maivom, maikang teng. Pasian gal ahihna pen amau nek man hi loin a nepa tawh a kizop man hi. I telsiam hia? Hih pen a nek mana Pasian gal. Hih teng pen a nek mana hi lo, a nepa tawh a kizop mana Pasian gal. Tua hi ciangah hih ta pen luahsuk mawhna kici. A kitel hia? Luahsuk mawhna tel hang madaw. Adam pen a nekkhak mana mawh. Hih teng pen a nekkhak man hi lo, a nekhapa tawh a kizop mana mawh. Kitel maw? Tua hi ciangah hih teng pen hell a tunna uh pen amau ginat loh man hi masa loin a nekhapa tawh a kizop man. Tua pen bang mawhna kici? Luahsuk mawhna. Tua luahsuk mawhna tawh koi lai tung? Hell. Tel hang madaw. Ok, tun Jesu gen ding. Hong zui ua leh Pasian in Jesu pen ka lung hong kimsak mahmah ka tapa. Pasian pen kua le kua tawh kizom hiam cih leh Adam le Jesu tawh kizom in, Adam pen a lungkimsak loin gal ci. Jesu pen ka lung hong kimsak mahmah ka tapa ci ahi ve. I telsiam hia? Jesu tungah Pasian a lung a kimna koi tengah kilang ahi a, mel kilamdanna mualah khatvei ka lung hong kimsak mahmah ka tapa. Aina, a nihna bang ci? A kituiphumna ah hih pa thu na ngai un, ka lung hong kimsak mahmah ka tapa hi. I telsiam hia? A thumna ah a tapa in zong a pa thu mang maw mang lo? Koi lai ah mang? Gethsemane huan ah mawhna hai a dawn ding laitaka, aina, Pa aw, kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi ta hen, ci-in a pa thu a sih dongah a mang Isaac kici ahi ve hih pen. Halleluiah. Tua hi ciangah hong zui vo, Pasian pen Adam tung heh a. Hong zui, hong zui. Pasian pen Adam tung heh a, Jesu tung lungkim hi. Tua hi ciangah Pasian a lungdamsak taktak biakna a pia pen i khutlap mana a lungdam hi baih lo amah. I khitui luan mana a lungdam hi baih lo. Jesu sisan tawh a Pa mai-ah biakpiakna siangtho pen munah va pai a, a Pa mai-ah biakpiakna a va piak ciangah a Pa a lungdam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Guai ei, kamsiam thu tawh Pasian a lungdam dih le bel zum nangawn a na ngen dingah zong a pha lo hi ve ni, kamte mah tawh. A nuamsa lua bang a heh bang bakbak zawzen mah tawh. Ei tungah Pasian a lungkim hi peuhmah loin a lungkimna pen a Tapa Jesu ahi ve. I telsiam hia? Hong zui ua leh tua ciangah tun gup ngah le gup ngah lo cih pen koi tawh hong kisai hiam cih leh, hong zui ua, Korintu masa lian 15, a neu 22. Adam tawh i kizop manin mawhnei kisuak a. Kua tawh kizop mana mawhnei? Adam tawh mawhnei i hih mana, i kizop mana mawhnei. Aina, tua pen Jesu Khrist Honpa le Gumpa sanga Jesu tawh a kizop takte Jesu hanga dik a tang hi lel hi hang ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua Korintu masa lian 15 neu 22 ah hoih taka na et leu cin hong zui pha lai vo. Nang hi lam nang a ve lo. Hong zui vo. Adam tawh i kizop manin mawhnei kihi a, Jesu tawh i kizop manin midik kitang hi. Guai, mawh le mawh loh zong ei hang ahi na. Kua hang? Tua le i dikna zong ei hang ahi na. Kua hang? Jesu hang. Ei pen bang kisai? I kizoppih in sai ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Amen. Nang thanem thahat tawh hi lo, na kizoppih in sai ahi. Tun hong en vo. I Kawlgam sia ci mai ni maw? En awng lai tawh a kizom lungsim hoih tampi om lel ve. Ang siam uh hia? A lungsim hoih ka cih teh a innkuan a dingah a hoih mahmah maw? Lungsim hoih tampi. A yang mipite in tua pen bangzah takah a lungsim hoih ta leh lawm ci maw, gal ci? Gal a cihna pen a lungsim siat le a hoih man hi loin a kizoppih hang ahi. Talia. Tua a lungsim hoih mahmah khat pen galte kici. Tua sihlawh hi ahi. Tua a sihlawhna pen ama sinsiat man hi lo. Ama si ahi. A kitel hia? Tua mah banga hih lai-ate hell tunna pen hih Jesu tawh a kizom khat peuhpeuh sanga a thanem zawk man hi tuan lo ahi ve. Adam tawh a kizop mana hell a tung ahi ve. Na sang siam uh maw tua? Tun gentehna tua, menawng lai tawh a kizom khat pen hong lut dingin NUG tawh kizom leh mipi in zu nene ta leh mudah maw nu, a thu pong a maw? Ka cih teh Jesu tawh kizomte ne hen cih thu hi lo ai aw. Tua bel den teng pai ve. Gamtatna tawh kikhel lo ka cih nai. A kizoppih tawh a kisai dan. Sang siam uh hia? Tua hi ei, tua hi ei, Korintu masa lian 15 a neu 22 na hi a gen no. Khat vei hong zui lai vua leh. Adam tawh a kizop manin mawhnei kisuak a, mi khat ahi Jesu tawh i kizop manin midik kitang hi. Amen. Tua hi ve, tua hi lasaksak. Hih lai-a in la lasak bang, ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawpi in amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw tunin zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Halleluiah. Guai ngaihsun ve ua, hih Khristian khat teitei sang hih lai-a phungzite a gamtat hoih zaw mai ve aw. Mataw, pasita khat teitei sang phungzite hoih zaw lai. Bang hang? Phungzite in a phungzi suak kipan a sih dong puanzawng khat bek silh. Tua pen a khiatna na thei uh hia? Popular nopna lungtang a sumit uh ahi ve. Bangbang nik thak puan thak om ta le amau a dingah kisam lo hi maw? Mataw, en tun lupna tung pan khedap 1000 mu leng leitawi zong liang a lei hi veng mataw. Amau a tua kisam maw kisam lo? Kisam lo. Pastate pen bel na mawkmawk kideih lo hi lai ahi ve, phungzite tawh tehna dia mataw. Kei bang ka butte sia leh Delhi ah vaikhak hi nong ahi ve. Delhi savun bek deih. Phungzite in tuate popular nopnate nei lo. Amau a tua dan. Lamdang mahmah hi phungzite. A gamtatna tawh tawikhai taktak leng pasita khat peuhpeuh sang phungzite in tawi lek zaw ve. Gamtatna tawh kikhai leng Khristian khat peuhpeuh sang biakna dangte a tawi lek zaw tam ve. Ahi hang hih San Tuipi Lian tawh kisai bel Jesu tawh kizop le kizop lo. Adam tawh kizop le hell, Jesu tawh kizop le van hi ngeu. Halleluiah. I telsiam hia? Tua pen bang kici? San Tuipi. Hong zui vo. Si ciang khut van. San Tui kan. San Tuipi na tel ta uh hia? Tel maw? Hong zui vo. Pasian pen Adam tung heh a, Jesu tungah lungkim hi. Adam tawh kizom khempeuh mi khat hangin mawh nei kici a, Jesu tawh kizom khempeuh mi khat hangin midik kitang hi. Amen. A taktakah hih lai-ah na biakpiakna in Pasian a lungkimsak masa hi loin Jesu paipih a sisan in a lungkimsak. Tua sisan bela lungdam koh khitui na tak keuhkeuh teh i Pa a nuam ahi ve. Halleluiah. I zangsiam hia? Tua pen San Tuipi keten chin te ya kici ahi ve. Hih keten chin te ya pen gamtatna tawh kikhel lo. Jesu tawh kizop le kizop lo, up le up lo hi ei. Hong zui vo leh. Hebru a lian 11, a neu 1. Upna i cih pen i muh nai loh na khat ngah taktak ding hi ci-a muan ngamna pen upna kici hi. Upna i cih pen bang? Ci-a muan ngamna pen upna kici hi. Vantung gam i mu na, na muh nai loh vantung gam pen Jesu hangin ngah taktak ding hi ci-a muan ngamna pen upna kici hi. Amen. Amen. Hong zui sin ua, muan ngamna ci vo. Bang e? Muan ngamna. Khamtung lamah cycle i hawl teh i nungai tenten hong muan leng muan loh na thei uh na. A kithei na. Kikoici thei a ia. A mai linggo zong hi lua. Lamnal khong mi tel leng maw, ong muang kei vang lak le maw, i nunga tuang hi napin i liangko ang dak ze. Ei sang bang a mai mu zaw le kilawm zaw. Ei, ka tuak dia, ka tuak dia cin a khe khong na khang lal. Tua pen muan ngamna kici lo ahi ve. I tel hia? Muan ngamna i cih pen tantayah nei lo a mataw. Khalauna om lo. Bang hang hiam cih leh Jesu'n amah khan hong pia hi ve. Amen. Guai hong zui dih ve ua, Jesu in kei hong umte a si hangin a thokik ding hi. Khat vei lai, Jesu in kei hong umte a si hangin a thokik ding hi. Jesu hong piak amah kha lakah a khauh pen tua hi. Pasian dangten, Topa dangten kei hong umte a thokik ding hi ci-a amah khan pia om na? Jesu lo ngal om lo hi. Amen. Amen. Tua ahih ciangah ka sih nai lo hang, si leng kei tho ding, tua amah khan tawh a kilamlam ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ken amah khan nei hi ve. Amen. Amah khan na thei uh hia? Hei, hong en vu. Amah khan na thei uh na? Bai a. Tawh maw? Amah khan tawh maw leh? Tun hih gam khangtote, Malaysia, Aussie, US cih khawngte, a vanleng letmatna lei lian leh a tet amah khan nei uh ahi ve maw? A zenzen ah vanleng deih loh pen ah amau vanleng tawh kia a na sih leh na luang man hong zaw ding hi maw? Tua amah khan tawh mi in lengsak ahi. I Kawlgam ah amah khan om lo. Kiat leh bye bye hi leh lai amah. Vai dang om nawn lo. Vanleng tuaktuak hi napi in amah khan a nei om, amah khan a nei lo. Tua mah bangah biakna khempeuh in Topa a nei napi in amah khan a pia Topa pen Jesu bek hi. Tua Jesu in a bang amah khan hong pia hiam cih leh, kei hong umte a si hang thokik ding hi. Mawk ahi ve. Amen. Tua thokik ding hi a cipa in a kampi bek hi loin amah mah sanpia ah hong tho hi ve. Tua a thawhkik ni zanga Sunday ni biakna a pia ei ve. A suah ni hi lo, a thawh ni. Amen. Sunday ni zat pen i angtanna tua hi sia hi ve. Bang hanga Sunday ni biakpiak ni a kizang hiam cih leh, Sunday ni a Jesu tho zo, tho to hi. Tua mah bangin kei amah a umpa zong ka si zongin ka tho ding hi ci-a Sunday ni kizang ahi ve leh. Ni sagih lakah ni masa ni kizang ahi. Kihaizat zenzen lo. Halleluiah. Tua mana Happy Sunday, ka thokik ding hi cihna hi. Happy kimawk zat lo. Ni sagih lakah ni masa ni-ah Jesu hong tho. A thawhkik, van a kah ma giat vei kilang. A kilat khempeuh na en leucin ni sagih lakah ni masa ni ta kilang. Tuate Pentecost ni, Kha Siangtho hong pai, ni sagih lakah ni masa ni hong pai. Nungzuite nekkhawm na nek cianga ni sagih lakah ni masa ni ta zang. Tua a tet amah khan i ngah ni. Halleluiah. Monday ni biakna zong Topan sang mah. Friday biakna zong Topan sang mah, sang kei ci khang. Ahi hang i amah khan i mawk ahi ve. Halleluiah. Ei pawl bel i upna zong thei lo mate. No bang hanga Sunday zang na hi ve ci. Thei kha nge ci. A Sabbath zang khat in, Sabbath a kizatna pen Thuhilhna lian 15na ah, thuhilhkikna tua zahna ah, ka Sabbath na siangthosak uh leh tua ci, tua ci, tua. Lawmten gen zatzat ai. Ei pawl bel. Lai Siangtho Sunday a om na. Mung kei veng a ci maw. Aw, tua dan khawng tel kul veve ai ve. Halleluiah. Hih mi ai muai sam lo dingin en zong ei at a mong khat bek na thei sam ding ei ve. Na tel zo ia leh. Keten cin ta ia tua hi ei maw? Keten cin ta ia tel maw? Ok. Tua leh mawh i cih pen amah ei maisan maivom maikangte i nisim gamtat mana mawh hong kici a, Adam tawh i kizop mana mawh hong kici. Hong zui vo, Adam pen a nekkhak manin mawh nei hi a, ei pen a nekhapa tawh i kizop manin a mawh i hi hi. Kitel mah tawh Adam le ei a kibang lo. Amah bel a nekkhak man, ei bel a nekhapa tawh i kizop man. Tua leh hih lai-ah midik i suahna zong ei hoihna hang maw, Jesu tawh i kizop man? Tua hi ciangah direct a Jesu pha lo a direct a Pasian tawh kizom hi leng hoihsak nading i nei na. Zan nitak a i gen a, ni khat nangawn hoihzawhna nei lo. Tu nitakte zong gen lai ding. Ni khat nangawn hoihzawhna nei lo. Ahi hang hoih i tanna pen i kikal ah kikham lingleng khat uh. Halleluiah. I telsiam hia? Ka pa in ka zi pen ka tanu a cih theihna a laizangah kei kikham ka hih ciangah. I tel hia? Ka sungten zong kei pen ka tapa hi teh hong cih theihna ka laizang uh ka zi kikham ahih ciang. Ka zi pai le ta hong en e. Ka pan zong kei pai le ta ka zi en e. Tua mana ka sungte inn ah an ka va luh ziauhziauh ngamna pen kei tuk beh khat lah hi zenzen lo. Bang hang? Ka kikal uh a kikham khat om hi ve. Tua mana nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin khualmi zong hi lo, Pasian innkuanpih khat ka hi ta. Amen. I telsiam hia? Na pasalte uh tawh na beh uh a kibang na. La maingal mahmah mate. Thu nei nuam mahmah lai. Malaysia pan man na kithei ve. Bang ai ta lawmten nunga Malaysia gen. Na monu in mo ken hong nei maw? Nei peuhmah ei, tampi tak hong keng ei. Bangteng hong keng ei a, ukzawhna, vangliatna, minthanna. Tulai-a mo thakte mo ken dan a letphoih dan a. Ka monu in na tam hong keng peuhmah ei, ci, bangteng hong keng ei a, ukzawhna, vangliatna, minthanna. I pasal, na pasalte uh tawh na beh uh a kibang na. Kibang lo. Tua le tun na pasalte inn ah na om uh teh lengla dan a om na uh a, inntek bang a om na uh a? Inntek, lengla teng pai teh, nang beh tuam hong ci na? Ci lo, bang ci, innteknu. Tua innteknu na tanna pen nang a mawk inntek thei hi loin na pasal hang ahi ve. Amen. Tua mah bangah ei zong hih lai-ah Pasian innkuanpih khat i tan theihna pen hih i kikalah hong kikham khat om a, Jesu hang bekbek hi. Khut bengin a kipsak ziahziah ni ei guai. Kitel hia leh? Lungdam mang e leh, khut bengna pen ni ei sanggamte na ciau na tu leh. Hong zui vo, gupna i cih pen i mawhna zong ei hang hi loin Adam hang hi a, dik i tanna zong ei hang hi loin Jesu hang hi. Tua pen bang kici, ကယ်တင်ခြင်းတရား. Halleluiah. Jesu hanga dik zo. I mawk ai ve guai. Hoih le hoih lo tawi hong khai lo. Jesu ka honpa le ka gumpa hi na cih nak le mah. Amen. Hih bel a khawn khong hi ei. Kalh khat zong hong nei lo mah. Kalh khat zong nei lo. Huai khat gel lai pang ni. David na thei uh hia? Thei mah taw. Saul na thei uh na? Jonathan na thei uh na? Saul in ah David mudah maw, mudah lo? Mudah. Delhdelh hi lo hia? Thah dinga delhdelh. David in thuk maw thuk lo? Tai, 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 tai mah taw. David i lungduai dan vial liang bel. Sanggam tau leng te pau le David i lungduai dan vial liang bel, ta vial liang ta suasua. David i lungduai dan vial liang bel. Ngaihsun ve ua, Saul in David delh. A David te gim lo mahmah i ciah kawhawm khat a bu. A Saul te a kawhawm tungah tung lian. Saul in bang ci? Tena hih lai-ah ding hi lo ai maw, thelthal sop. Koi lai-ah om ai-ah na David uh ci. A teipi lei-ah khawh. Na khawl pak deuh aw, dai hong leng ning ei ci. Dai leng dinga a pai leh kawhawm khat mu. Ka lai lem ta ngei ei ci. Tua kawhawm a lawmpa tu dai leng. Khe ziahziah. A nuai-ah kuate om ai-ah? David a galkap teng tawh om. David galkapte khat na kheh lua a, David kiangah bang ci? Topa, Pasian in na galpa na khut sungah hong pia hi. A khuan hong pia in, keiman na galpa dawt ning. A thak zong photphot kul kei, a vangsa dawt ding. Khat vei bek dawt ding hi lai bek. A thak zong photphot kul kei, a vangsa dawt to ziau ding hi. A ci leh David in dawt to a ci na? Ci lo. Pasian sathau nilhpa khoih ken ci. Amen. Hih in zong thu tampi tak kong hilh mah taw. Pasian sathau nilhpa khoih ken. Khoih ken cih mawk. A tuang delhdelh tak e leh a ekpek bekbek zong baih lo hi ven. Nang uihsa lo maw? A ci leh a David a lungduai dan phamawh kei. A uih leh dik nih dik thum tekin dik ni. Hawm bawl lel ni. Saul in a David delhdelh hi. A sawtna ciangah Saul in David delhdelh, David tai, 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 tai. A sawtnate Saul tokhum tung. Khat in a tokhum, a tokhum nusia delh. Khat a taitai leh na aw ngaih ciangah tua tungsuk. Saih mahmah na ngai a. A taktak a, a tokhum nusia se kei la tu piupiau leh awng lo dih ven mate. Aman a tokhum nusia a va delhdelh ahih ciangah David a taitai leh tokhum awng khat mu in a tut leh kumpi tokhum na hi ziau e. Tun David in kumpi ngah maw ngah lo? A ngah takteh David in Jonathan in honkhia zelzel ahih ciangah David in bang ngaihsun? Jonathan tungah ka lungdamna ka lah nadingin a suan a khakte khat beek ka om hiam ci ta hi. I telsiam hia? Jonathan tungah ka lungdamna ka lah nadingin a suan a khakte khat beek ka om hiam a cih leh a thukanten va kan in. Topa kumpipa, Jonathan i suante lakah Mephibosheth a kici khat om hi ci. Mephibosheth a kici khat om in ah, tua Mephibosheth pen a pum langzaw, liphiat, liphiat pum langzaw hi ci. Tua le David in bang ci? Tua Mephibosheth va sam vo. Kumpipa thunei teng pai. Bang ci? Mephibosheth, Topa kumpipa nong samsak kei a cih teh, Mephibosheth bel a si lian dinga kingaihsun. Bang hang? A pu Saul in David dodo hi ve. Saul lakah amah bek cial lai, Saul suan lakah. Nuei, kei a si ding ka hi ta ve maw ci-a kilamen lo takah a va pai leh, David in bang ci? Na pa Jonathan tungah ka lungdam koh theih nadingin a suan lakah nang cial lai na hih manin, ka kumpi sabuai-ah an na ne dinga ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hong en, hong en, hong en. Mephibosheth in kumpi sabuai-ah an a nek theih nadingin pingia a yia chin a neina, a neina. Maipha a ngah nadingin kilawmna a neina. A yang kumpi sabuai-ah an ne kha maw, ne kha lo? Ne kha. Bang hanga ne kha? Ama hoihna hang hi lo. A pa Jonathan hang ahi ve. Ute naute, i pa gam i luah theihna pen ei hoihna hang hi lo a, Jesu Khrist hang hi zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Hong ci vo, Mephibosheth in, kei ka hi hi. Mephibosheth kua? Nang kua? Mephibosheth. Bang hanga nang Mephibosheth hong ci ka hia? Mephibosheth i cih pen liphiat ci ahi ve. Hong siang gen ning, ei zong maw i lamlam sam hang a liphiat vive. A lamlamte, pawlpi sungah a lamlam teng, a nuakhat teng. Tua zong liphiatna nam khat ahi ve. Pumpi dam kim lo mah tawh. Na gei-ate khat a na upi pak aw lawm aw ci uh. A thu i zakzak leh na natnak tel ta ing na ci. A lam ciang banga na sia lua kha na sem khawng a tai kei. A yang a siaten kam khat ci kha le nuak pah, kha nih kha thum kimu lo, liphiat. Tuate pawl amen kici nuam lo se ahi. Poi mahmah ei mite. Liphiat na thei uh hia? Pawlkhat leuleu pen bang ci? Upa khawng sem kemkam in makai khawng ut cih takah ut in, a yang sehsuah khawng pia lo se, tua zong liphiat hi leuleu ahi ve. Gengen leng i pawl bup in cina mang thei nei maw taw. Pawlkhat leuleu bang ci? Te, a music khawng siam mahmah napi in thaman ngah kei le kimu zo nawn lo. Tua zong i liphiatna nam khat hi kei. Mephibosheth bangin a liphiatpi mah Jonathan hangah David sabuai-ah ankuang um thei hi. Tua mah bangin i liphiatpi mah Jesu Khrist hangah kumpipa tate hi veng aw guai. Khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. Lamtak maw, lamtak lo? Lamtak ahi aw. A liphiatpi mah Topan a sabuai ankuang um dingin hong koih hi. Halleluiah. Kei hoih lopi mah maw taw. Speaker ka paipai sam hang. I sinsiatna mun na tam mahmah e. A liphiatpi mah Topa sabuai ankuang ka um theihna. Tua lungdam a kilam ahi ve guai. No teng lakah kei lungduai pen ing cia kilam hi zenzen lo. A lamte khawng a lamlam hang a lungtom mahmah mawk cih kei uh. Lungduai pen ing cia kilam hi lo hi. A lungtompi mah kumpipa sabuai-ah an ne kha cia lungdam a kilam hi. Halleluiah. Tua pen bang kici a, ကယ်တင်ခြင်းတရား Santuipi i tel hia? Hong zui vo, santuipi pen ei hoih man hi lo. Khat hoih man a, hoih a hong kisang. Mephibosheth hoih man hi lo. Jonathan hoih man a, amah kisang. A kitel hia? Tua pen bang kici, santuipi keten chinte a, singlamteh a topai. I tel zo hiam? Ke. A phei pai. Nai lang sung pai lai ding, tua khit teh an ne ding. Na kimu hia leh? Gim lo ve? Na kimu leng gen vong mawng nga na kai ve. Kei hi cih leh bel thugenna a dingding hin phamawh lo e. No a tu hi thian na i ciang. Guai, santuipi tua ciang tel hang maw daw. Tua ciangah bata i ciangah bang hong pai hiam cih leh a gentehna ah nu le pa bang hi leh Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3na Lai Siangtho. Kolose a lian 3 a neu 20, cihte pawl, Paunak a lian 30 a neu 17, Paunak a lian 20 a neu 20. Tua ciangah siampite, siampite, Khangtangthu masa a lian 16 a neu 22, Mate a lian 10 a neu 4 cihte bawl hong pai ve. Tua ciang piakkhiatna, piakkhiatna, Korintu nihna a lian 8 a neu 2 pan 3. Nikodemas te pawl, Zekhe cihte pawl i etteh theih dingin ah, meigongnu cihte pawl hi ve maw? Tua ciangin ah kampau, mukpau kampau ah Paunak 18:2:1, Late 81 a neu 10. Tua ciang numei pasal vai-ah Late 119 tang 9na, Tua ciang sum le pai vai-ah cih dan maw, i theih nop ding cih dan. Tel lo a om hiam? Efesa lian 6 a neu 1 pan 3, Kolose lian 3 a neu 20, Paunak a lian 30 a neu 17, Paunak a lian 20 a neu 20, Khangtangthu Masa 16:22, Mate a lian 10 a neu 4, Korintu nihna a lian 8 a neu 2 pan 3, Paunak 18:21, Late 81 tang 10na, Late 119 tang 9na. Hei bala Lai Siangtho hong gelh kei ngei maw? I man hia leh hong zui ua leh a nu a pa simmawh mi in khuamial ah a kisumit mei tawh kibang ding a, va-ak in a mit khelkhia ding hi. Ei. Tua leuleu cianga pen keten chin taya hi nawn lo, bata taya hi leuleu ahi ve maw? Hih lai-ah Jordan gun cianga na theih dingah na up le gupna a cih pen hih Efet a lian 2 a neu 8, up le gupna. Hih lai-ah Jordan gun ciangah Galati a lian 6 a neu 7 hong zui vo, na vawh bangin na at ding hi. San Tuipi le hih Jordan gun a kibangna, San Tuipi pen na up le gupna ahi na. Jordan gun ciangah na vawh bangin na at ding hi. Kitel mah daw, i vawh banga ki-at ahi. Tun gentehna in Jakob in zuau khaici vawh maw vawh lo? A pa khem maw khem lo? Amah zong kuan khem? A pu Laban in lah khem ei, a tate in lah khem ei, a tate in bangci khem? Pa aw, ka tapa Joseph, na tapa Joseph gamsate in petlum a ci ve leh. A vawh banga at ahi ve. Tua pen keten chin taya hi lo, bata hi taya. I telsiam hia? Jordan gun ahi ve. Piangthak in zuau phuak pianpian cih khawng om ahi ve. Tua pen vantung gamtung kenteh cih pah lian ding hi loin a bata taya a pen a vawh banga at e. I tel zo dia? Hong zui lai vua leh Galatia lian 6 a neu 7. Na vawh bangin na at ding hi. Bang dan a at ding? Vawh banga at ding. I telsiam hia? Hih lai-ah nu le pa, tun gentehna in ah Kham in ah a pa zahmawh selsak lo ahih cianga tuni dong a suan a khak teng uh a, a maitang uh vom mah tawh namsia pian, tua pen hami suan teng. Ahi hang a up le gupna ngah, nu le pa zahtak lo gu bel thuak. I telsiam hia? Singlamteh a topai hoih, a pheipai muat i cihcih tuate hi ve. Tun a nuai-ah gentehna in siampite bang gen ni, hih bel dena zong gen khin ei teh. Hong zui vua leh Khangtangthu Masa lian 16 a neu 22. Ka siampite sukha kei un. Mate lian 10 a neu 4. Mi siangtho a ngaite, mi siangtho tan ding thupha. Kamsang a ngaite, kamsang thupha. Tua zong Jordan gun na hi zen ahi ve. Hong gen ning ei. Kei nunga Kawlzanga pawlpi buaibuai khatin siate pahtawi ni-a hong cial bilbel ahi ve. Ka laisiang cial mah vo le na zak nop teng uh zan uh ci ei ci. Va paisuk ka hi ve. Ka gen pen bang, leitungah MP i cihte pen me tawh a kah hi. Ahi hang siampi i cihte lian pen mipi me tawh a kah hi lo a, tunglam pan teelna sapna a ngah ciangah a kipante hi zaw hi. A kibang hia? Daw Aung San Suu Kyi pen me a ngah mana naingan daw a tai pen khan suak. Aina, me ngah kei leh a suak dia? Suak lo ding. Ahi hanga pastor i cihte pen ei tengin i zat mana Pasian na a sem bek aih le bel tua bel siampi hi lo. Siampi taktak i cihte pen kuamah in zangtak kei leh Topa teelna ngah a a sem. Amen. Tuate bel na khoih khak leh nak lauhuai lua mahmah hi mawk. Tunglam pan teelna ngah hi mawk ahi cia. I sang siam hia? A teel pan a khiat masiah mihing khiat khuan phal lo. Tua hi ciangah a khoih khut peuhpeuh lauhuai. Tua manah bang ci a, kamsang a ngaite kamsang thupha, mi siangtho a ngaite mi siangtho tan ding thupha ci pai. Ei lam khawng zong mah tawh Kawlgam pana a popular sia teng hong pai leh an vak nuam kituh kei mah tawh. Pastor khatkhat pen humsel nangawn a ngah zo lo om hi. Ahi hang tua humsel nangawn a ngah zo lo pastor ten zong siampi thupha nei ahi guai. Amen. Na telkhial kei un aw. Tua i pastor panpihte bang bel ci mai leng kuama theih loh teng. Ka cycle piak khat bangin kei hong thei lo hi zen ahi. Sia nang ka min na za ngei na, za ngei peuhmah lo ci maw. Phone bek a ka thuhilhna na ngai ngei maw? Ngai ngei hial lo ci maw. A thei hang thei lo maw nang, thei lo ci kei maw kai. A tua ciang a theih loh mana a piaktak na hi e. Nong theih loh vial kici thei lo. O, tua ciang thei nai lo hi mawk nai leh piaktak taktak ci hi zaw ahi ve. Tua ciang amau a khitui luang ahi ve. Maw. Siampi khat i lungdamna khitui bel bangzah takin a manpha ta. Hong gen ning. Guai, gamlai khuathakah inn 20 le inn sagih bekah pastor ka sep lai-a kum 10 sung inn tawmcin hong nuihsan kei vo. An pal bawng ngah hi ngei. Lawi nei hi ngei. Sakol nei kai ve. Vok nei kai ve. Mawk thuneu lo. Inn 20 lom ahi hanga an pal pen bawng, lawi, vok, sakol. Ka sakol bang pen nih le thum hi mawk ahih cianga ka lawmte bang hawm ziahziah hi mawk. Tua mana maw, ka pawlpite pen ka etteh sum zon khawng, sum zian pipi nei ta kei leh Kawl khawnga taih inn lamlam mawk hi. Tun ka lawhcin ngel uh le pawlpi mang ding hi lai ahi. Kawl a tai khin ta. 27 pan tun pawlpi inn 10 bek om lai. Kawl ang tung khin dih tai. Ahi hangah a sum zon dan uh ka tuat cianga tuu khawng zuak, temtawng khawng zuak, sola khawng zuak, a Kawl pau nangawn thei lo. Nunga Covid lai-a tuu zuak khat bang ka pawlpite. Nupi khat tuu zuak dinga pai, a pasal kia koici zuak ding ci. Na tuu lak inla, a daw, pautu ai mela ci inla, belau le a ci le tua zah ci inla, tua zah tawh pia in ci a, a tua teng tentana va pai. Nupi khat Kawlte, nupi khat in lo na kho lawm nun zong a mai-ah, a daw, pautu ai mela, belau le. A zuak tawh a dot tawh thu a zuak ahi lo. A yang a lamdang veve. Khawng khawng bek hi loin inn mun khawng lalau in inn khawng lamlam mawk uh hi. Ka inn lak sanggamte khat bang gunkhawm lama van zuaka pai nupi khat lawhpi tawh van zuaka pai deidei lawmpan a liangko beng kheukheu. Uli, uli. A nupi nu he lua. A lawhpi koih delh ci zen ahi ve. Tua tegel van kilei ding zong bang ci. Lawmte lawhpi tawh van zuaka pai deidei. Uli, uli. Khatpa bang pen sawla zuak Kawlte putek khat inn nuai-ah nang na lem diatdiat ci. Nang lem a putek khat na i ci diatdiat ahih ciang lawmpa pai phei a putekpa gei-ah a sawla koih. Uli cih da sawla tih la. A tha khauh mahmah hi a ci nuam e. Maih de naw. Zauh cia maih de. A tua ciangah a pu le amah om hi ven maw? Tua pu le amah pen tat leng san zaizai ahih ciangah uli cih da sawla tih la maih de naw. Cih tayauh ne tayauh maih de. A tat ciangah san ziahziah tayauh ne tayauh maih de ci mawk ahih ciangah a putek pan a temtawng man delh lian. Amah a sawla tawh tai cih taka tai. Ka khuapihte pau thei khat tawh kituah ciangah bang hanga nang hai tai na hia ci. Pau kio putek khat in hong thah sawm ei ci. A putek pang tung phei. Uli uli bang bang ci dan bang ci dan a ci leh a uli inah teo ne teo maih de ci ven ka that ke ci mawk. Nang teo ne teo maih de ci mawk ci. Kei ci zenzen ka sawla khau a ci hing ci mawk ai. Tua ciangah a huapan a putekpa kiangah, aw, a pau thei lo hi, a pu le amah khauh lua cia a gen nuam hi, tayauh ne tayauh a cih pen cia hoih taka a gen leh a putekpa a khasiat suak luan a sawla leisak ci bila. Ka pawlpite pen a tua cih zenzen ang an pal khawng hat mahmah uh ahi ve. Amen. Ka theih pen sawm a khat le an pal bel man ni a tua hi. Zu kham ta le an pal hong pia uh hi. Maw? Pasian a up le a up loh bel hell le van hi zin. An pal hong pia pia hi cia siampi thupha ngah mawk uh hi. Kha Siangtho nong telsak ta hen. Tuni-a milim bia ten zong, Kawl ten zong, a phungzite uh zahtak kei a, zahtak lo a. A mai-ah kun zaw zen maw taw. Aina, en i siampite tua cihna. Sia, ka lawmnu nau suak ding ci-in na paipih pak o. Kei man kei ning ci. Zite nau suak ding teng siate ap dih maw? A mopawi a phawk lai hi lo. Nau suak ding ciangah sia teng phone set ta pai. En bel zato kah dingte siate phawk pan. Sia sikhan hong kahpih ve. Sia zato hong luppih ve. Sia ka zi nau suak ding. Tua mah banga na khasum sante zong 2000 sang na hih leh hosia ka anpal 10 bek, 50 bek. Amen na ci vung. Amen. Tuate pawl kian gega lo ding. Ngen di vung. Amen. Tua di ai ve. I pawlpi sungah khasum sang bangzah om maw? Aina, na khasum san uh teh, sia aw ka anpal. Tua pen na maiteh dawn ngek hi maw kai? Na vaimim gau masa hi maw kai? Tua hi leh maw, na Jordan gun kantal lecin nang hampha zaw. Kawlte zong amau siampite zahtak ahih ciangah Amau ei sang thupha ngah a zupai. I tel hia? Kei nunga ka pawlpite khat bang a khualzin tun cianga zukam na mang pai, an pal hong pe nuam. Hih lai-ah 10,000 an pal dia koih. Hih a kun za val man 100 koih. Sia, thungetsak kong tung i ngei ci. Ai ve ci, thungetsak. A man cianga, sia, cih taktak kei leh sa seh khat bek a zo zongin ci. Kei zong nohset a sum en seh lo ang i paguang. A ciah khit teh ka lawmnu kiang, hodi ve le, sa seh khat man ci vaw ci, ka piak le 100 na hi ai ve. Ka lawmnu in, nui, koima gen kei vo, zum luan ci ei ci. Ai ve, ai ve ci, kei bang tu dong koima gen lo. A tua pen amah na ciah in, ihmu in zingsang a khal lawh ciangah a ip a mai le 10,000 mu e. Zan ni a bang piak ka hiam ci lian. Nak dah lua. Amah zong pai ngam nawn lo nupi khat hong sawl. Siapa hi va piaksak in ci. A nupi nung pai sia mung aw zan ni a le i lawmpa kam nam kei aih ciangah hong pia thei lo kha hinteh. Hi ding ci zaw ei cin 10,000 hong pia kik. Kei zong a 100 leh piak. Kam nam kei ta leh siampi thupha ngah hi photphot ai ve. Na sang siam uh hia? Tua pen bata te hia ah i tel hia? Bata te hia. Hih pen Khristian bek hi lo. Phungzi zahtakten zong ngah, Muslimte a siate zahtakten zong ngah. I tel zo hia? Tua pai hi. En pen hih bel gong thu ngaih in ah. Hih pen ong dekdek ei ve. Ahi le. Ahi na. Tua Kha Siangtho nong telsak ta hen. I tel zo hia guai? Na khat vet dia hong gen suak vet ningin nai nih te an ne vet vua. Mataw. Nai nih le la ngai khawl an ne khun nai lang hi ven maw? Nai nih te an ne vet. Na gim lo diu hia? Ok, ok, ok. Ok. Lungdam. Tel siam hang mataw. Ke, a nuai ang zui lai ua le, piakkhiatna ci vu. Kha ve lai, piakkhiatna. Korintu masa lian, Korintu nihna lian 8. A neu 2 pan 3. A neihna uh tawh kizui-in. A neih zah uh sang a kanzaw in a pia uh hi. Ong en vo. Sumpi i ap ciangah a man het lo khat om e. Bang ai a? Topa a piate le a pia lote a kibangin thupha hong piaksak in ci dih maw? Tua a piate le a pia lote a kibatak i pia dah ke. Sumval nei kua om hi kei ven mah tawh. Upa chairman pawlkhat in zong sumpi dong in a don khit cianga a khiate le a khia lote a kibangin Topan thupha pia ta hen ci dih maw? Tua mi thupha ngah ding khong nang phian mi a hawmsak zenzen. A piate le a pia lote kibang maw kibang lo? Na sang siam uh hia tua? A piate le a pia lote kibang lo. Amen. Koi, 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 ngen dih vo. Sia Biak Lian na za ngeu hia leh? Ka lawm Biak Lian ci leng la amah kum 60 val hi zel in ah. A yang kum 10 val kithuah kai veu. Hih pa tawh ka kithuah ka metna pen piakkhiatna hi lian. Ka lawmpa pen lamdang. Sai khatah tu leng a pia ding kituh zo lo. Khuapa dan pen a sawtna cianga kisuang kei ei cianga lut pheta piak kholh kul ahi ve, i piak nop taktak le maw? Nei het lo hi ta leh kituh zo lo hi pa. A dan. Ka lawmpan inn na pia e mi. Inn nei lo a sang inn ah kha guk na om. Inn nei lo a biakinn thatkhua na giak. Tua zah donga piakkhiatna uk khat tawh kei kithuah. Kei la hi tiltel pian. Ka lawmpan bel ci long sa mahmah ding ahi ve. Ka kithuah cil lai uh bel hong khoih ngam pak lo, hong en en phot zaza. A sawtna cianga ci long sa luai cianga hong maingap cianga ka tentan piakkal khawnga ka puante khawng mi na pia pahpah hi ve. 2015 lai bang tuikhal ka pai uh a ken tentan piapia. Ka puan khempeuh suna khualak a na hawm khin maw ka hi ve. Tentan tuah cianga ka puan ding la om lo. Sia ka puan e ci leng lang dawng se lo. Om nawn lo hi mai lo dia ci mawk. Om lo takpi e. Lungsim khat heh pian pa gual aih cia la paupih ngam lo. Hong maingap ciang hi sa mai ve. Kum khat kum nih bel hong khoih ngam vet lo. A yang hong en giaugiau hi dia ve lawmpa. Tua le Sialthawzang pai. Taklam siapan hong giahpih. Ka thumual lum. Ken India pana ka khohsut khai pen koih sitset. Sia Biak Lian le taklam siapa kihoho. Sia khoh gina na nei na. Nei sa ming a gina lua bel om kei ci. Kei a te la gol deuh ven cin hi bel hoih bek ngel ven cin. Kiteh sin aw ci. A taklam siapa hong kiteh. A kiteh leh hoih bek ngel ve, hoih tak e ci kei ahi ve. A tua le Sia Biak hoih maw hi, kituak maw hi. Tang aw ci. A kei a om lo la hi lo. A kei lo tawh ka van pia kei maw ka hi ve. Kei zong Sia Biak Lian taklam siapa ciah khit ciah. Sia na piak nop le nang a te pia lecin hi sang. Kipiaksak cih limlim. Ka cih leh na silh sawt lua ci. A sawt ta zaw a dang om lo hi ven. Ka cih leh hi lo, hi paikhia kei leh a dang hong tung lo ding ci maw ka hi. Amen. Guai lamdang mahmah mah tawh. Tun tua lai-ah khat ka neih ka lawmpan piakkhiatsak bel. Tua le tu kikal khoh bel a sut 20 banga hawm khin ta ding ka hi ve. Tun kong tunte zong khoh sut ngahngah mawk ka hi ciah tung leng zong hawm dih lai ahi ve. Halleluiah. Tua pen San Tuipi hi lo, Jordan gun. I sang siam hia? Kote gel bang kithuah vanglak le hong ama kei a ci om nawn lo. Lungsim hong suah nak le kimaisak sia. Ama zong USA va pai in hong ciah cianga khoh hoih mahmah khan silh zeza vial ai ciah kei hong ka muh phet a kua tawh kituak ta maw? A kituahpih khat om ngel ding hi ve aw. Tua le Kaptel ka pai uh le, Kaptel AG ka pai uh le, Suangzang i AG te, a khangnote, a siate hong giak phei kei hong ngai a, zan khat. A vekvual a ka piak ding thei lo. A siapa bek ci, kei a la ama a dia neu deuh. Kei zong Suangzang siapa kiangah, sia khoh gina na nei na? Ka ci le. Nei bel nei sa ming a gina bel om khol kei ci. Aw hi maw, kei a la neu deuh ven cin ci. Lawmpan ama khai setsat ahih cianga, hi kiteh sin aw sia, ka ci le a Suangzang siapan, ai tu nang a la hi lo a, ci ka. A tua a nei le a nei lo thupi kei ve aw, kiteh pongpong ve aw, ka ci. Kiteh hoih bek song mai, hoih song mai ci ke. Kei zong tang aw, ka ci le ka lawmpa ka sak a Lai Siangtho en. Kam khat zong pau nawn lo ia. Tua pen ka cihnopna lamdang ka sak pen, aman inn tuh ahih cianga a atte zong inn mah at mawk ahi ve. Tonzanga siama ngekten a Tonzang innpi pia ngiat hi ei. Hiah Nu Niang in thei dih ve, siama ngekte inn a huang tawh a inn tawh a hoih mahmah. Sia Biak Lian pia liuleu mawk ahi ve, kha sung pana ngah maw. Inn tuhten inn ngah e. Tua pen Santuipi lo, Jordan gun. Halleluiah. Na tuh khaici na at ding hi ci ahi ve Jordan gunah. Italia phualpi a Pa Pau Hau Pau ten inn mun khat pia leuleu hi mawk ahi. A tuh laitaka bel bei kei ve maw taw. Biakinn khawng a giah laitakin mi na haisa ve. A ngahte ki-eng thei lo leuleu maw. Galilee ah tentan kah dinga hong pai. Zingsang khat a vak le cycle nih le songa ngah ziau. Ei zingzai vak hang tuibuk muam khat zong ngah lo maw taw. Khatkhatte bang niangtui kibawl kei le phun nuam zaw lai. Lawmpa zingsang khat vak cycle nih ngah. Ko zong lungdampih lua, sia aw, hong lungdampih lua ung, akpi khat hong lei o ci. Akpi khat leisak. A lungdampih tengin ne ngei. Tua pen Jordan gun hi ei. Na vawh bangin na at ding hi. I sang siam hia? Santuipi bel na up leh gupna. Tel maw? Kei Sia Biak Lian in hong nawtnawt ahih ciang kipan ta. Ka kipat cil a pen ka sakol hoih mahmah khat mission a dinga pia. Topa hoihna mu, a mai kumte ka kha thum sum pia. Topa hoihna mu, a mai kumte kha guk sum pia. A mai kumte kum khat bit ka kha sum teng pia. A kum kikte 13 pia. An ngawl lo. Halleluiah. An ngawl lo. Pia. Hi maw kei guai. Hong zui vo, i piakteh. I lungsim hong lawng zek leh. I ngahte zong hong lawng zek khat hong pai hi. A kitel hia? I piak teng lawn phat kei leh bel i ngahte zong lawng zo lo hi. US pan tun cianga ka mawtaw man ding teng cycle lei-a ka hawmkhiat bel hong lawng hiauhuau sa mai ve. Bang heuhau pian ahi ve. Covid sunga ka tate adinga ka inn mun khat khaici a tuhsak ka hi ve. Pauhzi teng 300 hi maw? Mawtaw khat lei zo ding hi. Inn mun khawng i piakte maw, hong lawng pian hiauhau hi. Guai, a tawntung hong ci ngam keng e. Khang khatin khat vei nih vei bek hong lawng zek khat hi ek lecin. Amen. Na sang siam uh hia? A tawntung bel hi zo khang e. A yang khan khat a khat vei nih vei bek mah tawh. Kei bang ka set khol khempeuh in ah khol, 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 khol. Pawlpi ka din uh cianga upaten, "Sia aw, bang le bang le i neih zawh ma nang a teng zang phot ni," cia upateng hong huai cia. Ahi, set van kikawm la sat piang kikawm tawh kibang hin. Bang le bang le tang khin mai vo ci kai ve. A veka nawntosak ka set van khempeuh. I inn mun piak khong, tua i piak khong, i inn sung bang heuhau sa mai ve maw. Ei zong inn kipuah nuam lo lai hi lo a, mawtaw kideih lo lai hi lo a. A yanga i lungsim hong lawng zek khat pia leng, hong tunte zong hong lawng khat hong pai e. Halleluiah. Kei bang Covid sung pen si taktak ning a kici. Cinatna tawh hi ta kei leh ka zinzin nangawn khol zo lo ka hih teh zin kei leng puk si ding a kici lel ka hi. Si peuhmah lo. Topan hong vak lua kisa. Malaysia ten hong hopih, Sena ten hong hopih, Singapore ten hopih. Sia aw, na online, lockdown sung na online pan na piangthak ing a ci tawh. Teci kipang ziahziah, sum hong kikhak ziahziah maw. Khatvei bang sum lompi hong tung hi lai ai. Ka tapa in ah, pa na om loh kal hih sum teng hong kipia ci. Ei, sum ze khau mahmah hi, mission sum khawng mawk khoih kei o ci. Online en ta leng la a thu hong tung lo, phone la hong pai lo, a sum la om, zat ding la hi lo, zat loh ding la hi lo. Om kei maw. A tawpna ciangah a thu hong tung thei lo ahih ciang sum luainate ka va hopih uh leh, Sia aw, Zangkong pan hi, hong hopihsak nung ci, Zangkong na hopih. A Zangkong a tenah, Sia Thang Lam Mung in lunghiang lo takin na zang hen, a khakten a min gen nuam lo hi. Ama a ding hi ci maw. Tu dong a min thei lo ka hi ve. Ahi hang ka inn mun neih laite ah inn nih lam ka hi ve. Covid sung maw, mi sanpiuh dawh a pai kei. Kei inn lam a mangbang kei. Saihsa lo maw no tua. Amen. Ken inn lamlam maw ka hi ve. A hang pen bang, i piakte hong lawng pian leh i ngahte zong lawng pian ahi ve. Halleluiah. Ken ka zi kiangah bel piakkhiatna ahih leh kidong lo ding. Nang a suah leh dot kul lo. Kei a suah leh dot kul lo. I thauhkhan ding hi hang ci ka hi. Nungak ka biakinn uah praise and worship kipai thak kingah, Sia CK Kham in hun zang. A ngah lua ko kap kei bok kei. Ka zi ka et leh lawmnu zong kap neinai pia leng phei. Ka tanu ngawnga a khi sut Sia CK Kham oksak phei ahi ve. Ka gal ette bel good a ci kai ve. Amen. Tua bang ziauziau di ahi ve. Leitung khawng i luah na di lo in maw, hi teltal lo ding, hi teutau lo ding, hum tettat lo ding. Amah Pasian in Abraham a thupha piak dingte bang ci a, na tapa neihsun hum lo na hih manin ci ahi ve. Halleluiah. Inn tunte ka zi in ka lungsim hong suak luai cianga ken i tanu zong dong man lo, a ngawnga sutsakin bulhsak ci. Ken zong hong mu. Ka tanu zong phun lo ahi ve. Maw, phun lo ding hi maw ka hi ve. En pen sehsuah tua sumpi khawng i don ciangah itna sisan luangin 100 mu leng nu deda aw ci guang ki. Ka ta samite 50 lai nu leuleu aw. Pek 1 lai mu nu bilbel. Hong lawng zo lo ahih cianga hong lutte zong hong lawng zo lo. I sang siam hia? Guai teci khat hong pang leng maw, hehpihna tawh ngaihsak un lai. 2019 a US ka pai pen tu dong ka lap gip bei nai lo hi. Amau kiang pan hong tungtung lai ahi ve, lamdang lua sang tua bel. Ka US pai pen 2019 maw, tu dong ka lap gip bei nai lo hi. Amen. Tu laitak bang hiah i siapa Sia Thang Za Kap mah daw. Na thei uh hia? Reverend Thang Za Kap. Tua tapa Dal Sen mah daw. Zogam, Zomite lakah gupna thugen khat panpih nuam ing ci ahi ve. A cih ciangah a pa in bang na ci, na panpih nop leh kei gen bang lianah gupna thugen ka sak Sia Thang Lam Mung om ei, tua panpih o na ci. kha pan maw? Kha khat ah dollar 300 tang khak ngiatngiat. Dollar man khong a kan hang, a khan hang poi vet lo. Lamdang maw? Amen. I siauh lai hi lo a maw tawh. Kisil leu cin no zong thei nuteh. Hih lai kong tun khin mahmah zong khatte cing pang lai ning. US ah MCC pawlpi ah sanggam phaizate khat ci ei. Ka sanggampa nong hopih. Tua phaizapa, sanggam phaizapan 2019 a Sia Mung hong pai a ka mai-ah hun a zat a ka piak nop, ka lungsim ah a mang thei lo, tun pia zo pan ing cin. Dollar 1100. Hih lai ka tun khit hong khak ahi. Tua hi ve, 2019 US ka pai hang tu dong ka lap gip kang kei ka ci. Ahi hangah i piakkhiat ciangah pen hong lawng zet kul ahi ve. Halleluiah. Mi khat in a bawh khaici bang a at ding hi ci. Kumte tat lo ding, cilteu tau lo ding. Leitung theory a bel a khol theite hau. Vantung theory a bel a zang ziahziahte hau semsem. Na zuih nop zawkzawk zuih thei. Kei zong hih zah ka piakkhiat hang, ka bank a khawngah tu laitak na et leu cin teng 10 om lo. Nunga Mali kong pai dih ciangah teng 20 tung om kul ciai ciangah 25 guang visa ngah khitte thoh kik. Zat ding om lo hi ve. Ahi hang Topa hoihna pen teci pang toto lai ding. Halleluiah. Ni khat ni teh teci pang ding ka hi aw, ka Facebook ah hong pai lai ding ahi. Mawtaw khawng pai ding e. Tua ciangah ei Sia Thang Lam Mung in i kiangah hong thugen na ci ding uh. Hong magen kai ve. Hong pang ngeingei ding kaih ciam aw. Kei mawtaw mai-ah hong ding ceca ding e. Halleluiah. I sang siam hia? Tua pen Jordan gun kici. Ei pen sehsuah nangawn sawlsawl a omsa mei ciangah gupna i ngah tateu zongah lei-ah keu veva maw kei ve. I mel nangawn Jubilee mel kei in mah tawh. Tui suah zo mahmah lo. A kum dong leng la kum 30 gual khawng. A mel en leng la Golden Jubilee kei mah tawh. Keu lua ei ve, keu lua ei ve guai. Bang hang hiam cih leh luangkhia lo hi ven. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Luangkhia lel ding e maw? Amen. Pasian thupha tawh na zi na puak o hong kici nik teng bel, ka zi bel khang thum nungta le teng khop ding ahi. Ahi hang tua banga cian eu au leng kang hi le lai. Tua dana pai hi ei na maw? Inn ah hong hawh, aman khat na pia, thungen khat hong pai, khat na pia, a beite tung zel. Hi maw kai? Tua dana pai e. Hih Jordan gun maw? Jordan gun pen tua dana i kantan kul ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Ei, piakkhiatna siampite cih khong. Hih siampite bang bel, kei bang bel, hih thupha bel ka taten teci pang ding hi a ci ngeungeu kai ve maw? Aw, ka pa inn ah, ken siampite pen bang hanga panpih kha ka hiam cih leh, Tonzang ah, Tonzang gam AG sia teng tentan pia ngei kai ve. Ka piak le ka khitui luangluang. Khatkhatte bang mah tawh a gawlan palh nei nai. nei leng silh nuam het lo ding cih thei ka hi ve. Khatkhatte bang a but muk khong palh nei nai, pate muat kuan ding bang ne na. Tua khong Reverend pipi in hong bulh sa mai ciam a tawh. Hih ten pen nei leh hih lak a bulh nuam het lo ding cih. Tua pan a ka lungtang hong lawng e. Hong lawn hang zong pan zo lo. Gamdang ka tun ciang a kipan zo pan. Halleluiah. Tun zong hih pan a ciah leng, hiah Salomte kiangah ngetsak ka hi ve, khatvei sum don maw. Tua ciangah Sia Sim Mangte kiangah khatvei sum don ngetsak ka hi ve. Hiah zong ngetsak ci mai ni maw. Tua teng pen tung leng ken tun Thalmual khuathak ah Sia Khai Khen Mang, sikkang inn nei zo nai, inn limlim nei nai lo aman, cycle zong nei nai lo. Tua pen a sikkang inn ding gelsak ding. Tuithang ah Sia Cin Lian Thang, Tuiphum siapa, nunga a inn kang mawk, tun biakinn ah om. Tua zong a inn sikkang ding gelsak maw. Tuate Pengkawn a mission sia khat mah tawh, amah Laituite hi in ah, nunga Muizawl ka pai lai-ah hong delh ahi ve, a kur ahi a maw. Sia aw, bang le bang le sikkang inn hong gelsak in, ka khasum teng khat tawh la tua inn neih zawh nading kei ci ahih ciangah, hong ciamteh phot ni ngei, lawmthu na ngen ni ngei ka ci ahi ve. Tua zong tu tungtung leng bel phone set ta ding. Halleluiah. Tua ciangah Khianglam AG siapa mah tawh, tua zong phone set ding ka hi ve. Malaysia pen Thanglam Mung bek a pai hi lo dingin, pastor khat le nih nop tuampih leh siampi thuphate pen hong paipai ding maw tawh. Amen. Tua dan khawng ahi ve. Hiah nu le pa khawng zong ci mai leh, i numeite bang i lungsim man loh khat pen, nungakte bangin i luah deih lo cih limlim pen thupha lungsim hi nawn lo ahi ve. Teksit nuam lo cih nai tan mate. No zong i luah na deih kei uh leh no mo ding zong kuamah ut baih lo ding hi mawk ahi ve. I telsiam hia? Tua hi ciang no zong mo a deih hi mawk na hih ciang uh a, no mo deih in ah no i luah zi ut kei le uh cin, na tate zi neih ma no na siu kul ding ahi ve. Tua khawng zong thei sam le uh cin hoih ding ahi ve. Amah no mo teek deih lo na hih ciang uh a, na tate zi ten ding zong teek deih kei mawk le no na sih lo a, amau teek nei ding ven. Ahi na, teek deih lo te, teek ding hang kinei lo ding hi ve aw. Tua khawng pen tel mahmah ding maw taw. Ken ka pa tungah ka thupha dawhna bangmah nei zo het keng in ah, ka lungkimna khat zong gen zel ing e, a kilawm kei le zong maisak un la. Ka lungkim ngeungauna khat gen leng, ka pa pen a hun nunung cianga sin natna hong nei ci mai ni in ah, dam zo nawn lo ding cih pen ken thei in. Ahi hangah ka lungkim nadingah ka zi in ah, i pa pen a lungkim nadingin i inn i zuak zongin, i inn a bei zongin i pa bawl ding hi hang. Ka zi in thum vei sisia tong ci ahi ve. Tua mahmah zong ka zi tung ka lungkim ngeungau ahi ve. A inn ka zuak pah lo hang maw, i zite khawngin tuang cih zong ki-it tuam hi ve aw. Guai, i kiten khit teh i mel ki-en se kei ve aw maw. Tua danten hong itsak ngaungau hi ve aw. Tua ciangah ka pa pen Zangkong va paipih e. Zangkong va paipih in kei kian paipih ka hi ve. Vanleng tawh hi in ah ciahsuk ciahtoh zong tam beisa mah ih cia kuamah tonpih zo lo ci mai ni. Tua leh ni khat ka pa sil ka hi ve. Ka sil uh leh a kisil ciang bel lem e. A tawpna ah a andal pen sawp ding ciangah ka pan tua andal pen sawp dinga kei hong ana ahi ve. Khah nuam lo ka pan. Hih zawzen ka sawp zo sam kei hong ci ahi. Ken la khah nuam lo. Ka pa ta uh a sungten khat kisut hi ta. Ken ka pa kiangah bang gen ka hiam cih, Pa, ka neu lai-a nang ka ek bangzah vei lawng kha. Ka zul la ka nang zan bangzah lum. Ken tun hih sawp kei leng ken cikte sawp ding. Khah ngei kei ning, khah aw kei sawp ding hi. Ka cih lian pen ka pan hong en gige a, hak gige a, a khitui a kang kilkel mal khat kia lian ahi ve. Koi tua in bel ka khang muangsak mahmah mawk hi. Halleluiah. Tua khong thupi hi e maw. I Jordan gun ahi ve guai. I Jordan gun. I singlamteh phei pai mah tawh. Amen. Amen. Hih lai-ah siampite, kei tun ka siampi pen Sia Khen Mang hi. Na thei uh hia nga benga Sia Khen Mang? Kum 60 val ta mah tawh. A nupa uh a kum 60 val ta Kawl hong tungsuk. Teek nung guai nung amau zong ni sasa lua. Khuakha kha kei mah tawh. Ihmu zo mahmah lo. Ka lungsim in bang ci. Hihte ihmut theih nading pen kei tavuan hi mawk lo hiam? Aircon bawlte phone set kai ve. A manlang thei penpen in tuni nitum ma-in ka siapa uh lupna khanah aircon thuah unla, a sum pek khat zong na ngen kei un, kei tawh kisu ding. Kong piak zawh ciangciang hong pia ning in ah, hong sikdah unla hong pia ning in ah. Ahi hang a hun pen kigen thei lo ci kai ve. A aircon bawl teng pai pah tingteng in ka siapa uh lupna khanah aircon khat thuahsak. Nak lungdam lua ka siate gel uh teek sia i tai ve. Ko thang huih khi nuai-ah ihmu ci ke. Siampite nupa ihmut theih pen ko a dia bangzah thupha om mawk hiam maw? Taktak ci leng a aircon man bel kha li pia kai aw. Kha li te khin zo pan ka hi. A yang kisik lo hi ngei maw? Kisik lo hi. Tua pen i Jordan gunah i thupha ngah nading. Halleluiah. Guai a nuai ang zui suk lai dih vo leh. Late 81. Tang 10na. Na kampau gah na ne ding hi. Bang gah ne ding ci ai ta? Hi, muk gah ci mah tawh. I muk gah. Hong en vo guai. A tamzaw pen i kampau pen ei a negative tam hi. Ko maw, mi banga a hau la hi lo ci. Khatin zawng teng ci lel a za nuam lo. Tuni pan i kampau kilaih ta hen. Tawngphila tuiphumte meeting in ah a lai-at pa un ding to in, guai aw, khatin hong laih leu cin ut mahmah ing, kei ka pil loh ka siam loh tawh cin. A gei-a tupan pil hong sa kei zawzen mah ing a cih leh nang zong bang kisa tuan ci leuleu ahi. Za nuam. I kampau a val khong hon khat om hi e. A nauh nai ngan nitumna lamte le ei nisuahna i kilamdanna pen kampau hi ci mawk ahi ve. Amau pen gentehna a tate khat hi a kahto leh, kahto o, kahto o, a tungtung dektak ci, hanciam o cin a kampau in sawn ci ahi ve. A kiat ding a dah leh a nuai a pang lel hi ci. Ei nisuahna lamte pen i tate khat singkung kah leh kahto o hi lo, ke lecin na lu tat kham ding na thei a ci. A nuai a thupha khat tawh koihsak. Ke le na ut hia? Na ut hia? A lu tat kham le na ut hia? A ut lo pipi bang cia nang tua malaklak zenzen na hia? Tua na kampau gah pen a tat hi teh ci ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Ei a bel tua tam mah tawh. Bawhlung sui ai tate pai leh na khut na kheng hek o. Thupha khat tawh paisak. Ronaldo bang pen bawhlung sui hat luai ciangah a nu in, bawi aw, hih zah ah bawhlung na uk, na kivakna in piang ta hen ci zen ci ahi. Lawmte kivakna nei takpi. Ei a khut le khe hekna ciang bek. I telsiam hia? I tate khong maw taw, zawngno ci maw. I tate zawngno ai tak nang a kua? Zawngpi. Ka suai tawn aw, ci lecin nang suai tawnpi. A tua ciang nangawn thei lo. Zawngno ci maw. Nang a pi pah lo di maw. Sarah bang pilsa kai ve. A pasal bang cisa pai a? Topa ciacia amah kua? Tonu hi ziau. Ei ni pasalte mihing pa ciacia. Ei a kua? Mihing nu. Khatkhatte bang a pasal sam nuam lo hi lai ai ve. Hei! Hei! Ci pong maw. Nu le pa nusia lianga na bel hi sam ven tua. U aw, ci lecin na lenglaten zong na pasal zahtak tuam hi. Thei khang ko a pa bel. Cih pong mawkte lem lo. Hong zui uh aw. Mukgah ci uh aw. Bang gah hi ta? Tua hi ciangah kei pen Jesu min tawh dam zo, hau zo, kicing zo, gualzo zo, leiba lo zo, maipha ngah zo cih pen na kam pan a ging den kam hi ta hen. Amen. I sang siam hia? I kampau mahmah zong hiah Jordan gunah laih kul hi cih thu hi ei. Numei le pasal vai khawng ciang ei, hih suk zatzat dih ni ei. Hong zui dih uh aw, Late 119. Tang 9-na. Tangval khat in a nuntakna bang tawh siangthosak thei ding hiam? Pasian thuzuihna tawh siangthosak thei ding hi. Amen. Hih nupa vai khawng zong thupi dan pen. Khatna tangval le nungak ta din gen ni. Pasal le zi nei nai lo ten na ngai leu. Hih i pasal hihna le i numei hihna lian penin tua i zat cil liana a si luang hi ci ahi ve. Tua pen, tua sisan sungah vangliatna om hi ci. Oi, na telsiam uh hiam uh? Hoihtak na ngai lai uh. Numei le pasal i hihna pen i zat cil liana sisan luang hi ci. Tua sisan ah vangliatna om hi ci. Tua vangliatna a khahsuah khate pen, mi tungah a khahsuah a pia khate pen, pasal a nei a, ta a nei a, suan le khak a nei hang, a tate mi vanglian ding haksa mahmah ci hi. Na zang siam uh hia? Tua mana Kalate na zi a pi cianga a lupkhop ding nitak pen a pak dildel khat pha in, zingsangte en in sisan a ban kei leh a zi pen manga muai ve. Nang a kizang khinsa hi te ciam a. Bang hang? A suan a khakte mi vanglian a piang lo ding tua um muai ve mah. Tua mana nu le pa tei khol lo napi in a tate khuasuak mahmah i cih tamzaw pen, a nu a pa tei khol lo ahih cianga tua vangliatna na kem khinkhian bilbel zaw. I zang siam hia? A lek zalzal pawlkhat in a lek zalzal hanga khahsuah ahih cianga a suan a khakte uh mi vanglian a piang khol lo. Tua ahih cianga hih nu le pa vai khawng zong pen thupi mahmah. Nambat khat. A nihna, nupisa papisa. A diakdiak a ei gam thumna bang ut lai ci leng mataw, gam nihna zong buai mahmah ta mataw. Nu le pa vai ah a op kibang lo. A pasal a nasepna gam sung lam khawng, a zi a duhduh na ne, a sawtnate na paktat cih khawng tampi om ahi ve. Gam thumna zong nupa kitawng mah tam pen ahi ve Zomite lakah. Hih inn ah zong i khana nopsak nading hong kisiasak a kheipi khat hi. Amen. I telsiam hia? Tua zong i tel mahmah ding mah tawh. Hih in ah kisiasak hi. Gam thumna zong tam lua hi. Gam nihna zong om tham hi hang e. Maw, a zi in pasal dang peuh na nei mai. Kawlgam khawng a ta teng tawh na ciahpih a pasal tawh. Hi kei mang, i op kibang nawn lo ahih cianga. Vai ciah khat lo, kuan khat lo hi ta. Tua ahih cianga hihte nangawn zong Pasian thu lo tawh kisiangtho zo lo hi ci ahi ve maw? Amen. Pasian thu mah tawh nupa i hihna zong siangthosak ding. Tangval i hihna le nungak i hihna zong siangthosak ding. Tua in ah khana nopsakna hong puak ding hi ci. Amen. Amen. A tawpna pen hong zui dih uh, sum le pai vai-ah ci uh. Bang vai-ah? Sum le pai vai-ah zong pen ci mai leng. Upa i saphang sum le pai vai-ah a gen bang theite ei ve ei pen. A man hia? A man hia? Man thei peuhmah mah tawh. Upa khawng i saphang sum le pai vai khawng gen bang ei cianga hell bel tung pah lo. Keten chin taya bel ngah ei ve. Ahi hang bata i taya ah lai kia ei cianga khana nopsakna ngah zo lo. I tel zo hia? Thu ka gen cianga ka gen zel pen bang, upate khat in pawlpi sungah a buaisak no zu dawndawnte a cih leh, a tua tangval pan, ko zu dawn bel phamawh kei ven, no upate vauchia dawndawn ahi ve. Vauchia dawn na thei uh hia? Na en vo. Gentehna sum kem khat in ohkhe teng khat lei ding. Tang khat pen tul, tang khat 100. Ahi hangah a phiat pai-ah tang khat 120 ci leh tang khat a 20 nei ahi ve. Pawlpi mite zu dawn sang tua lauhuai zaw ahi ve. Mi muhna lah ei upa mah tawh. I telsiam hia? Sum le pai vai ka cih tua dan ahi ve. Kei bang khatvei Tedim ah sum mu ngei ka hi ve. Sim het keng in ah teng 10 bel pha ding ahi ve. I lungsim kituh lian ei guai. Pia lecin nang pek khat zong sum lo ciang phawksak khat la om vang lak. Na laksa maw, na guksa maw, a ci lanlan khat zong om ahi ve ah. Amen. I sang siam hia? A tawpna ciangah tua teng 10 pen a neite ka va piak teh, ka van zang ngeungau in. Ka teci pan thei bel. Tua le tu kikalah i Topa hehpihna tawh lapgip teng 10 bel ka khut in sang mun mahmah mawk ahi ve. A neu ah a citakte a lianpi kizeksak ding hi ci. Amen. Hong zui ua leh a neu ah a citakte a lianpi kizeksak ding hi. A neu ah a citakte bang zek ding? A lianpi. Tua a lianpi i zek theih nadingah thu neu ah maw, cihtak kul hi. Ko ka pawlpi sungah ka upate uh a cihtak dan hong gen leng, khat in Aizawl pana sum luai in a pa in a thoh le teng 7 val. A tapa in, "Pa, tua teng 7 ei ai kei ei na pia kik o," ci. A pa na piak kik leh a sum luaina ten, "Sazian kipelh kei," ci-in a sang nuam lo. Tua ciang bel ei hi leng bel, "Halleluiah," ci ding maw. Pawlkhat ben ka ngah dia kilawm lo thupha ci lai. A tapan bang ci zen hiam cih leh, "Pa, ken kong khak zah ka tel hi ei, ei a lo zang kei o," ci. A pan na koih siset. Aizawl a pai tote a tapan pua to in a sum luainate kiangah, "Hih sum val ei," ci. A luainaten sazian a et leh kipelh lo. Tua le tua pan ken zong kei a hih loh lam tel ka hih manin na zat nop uh le la zang un la, na paih nop uh le la pai un, ken kei a lo deih keng, ka khantawn sum zong ding hi ung ci. A sum luainate sabuai a koih zia. Tua khong upa i neihte bel i lungmuang sim tham ahi ve. Sazian bang nei pha lo sim zawzen in kisitse lo, kinak muan khe lua hi mawk ahi. Amen. Khat leuleu pen Aizawl pana sum luai in tua leipi gei a banah a zin a thoh leh teng 30 a thoh ding, 150 kipia. Tua zong Halleluiah a cih, a cihtak hon khat om dih. A pasal in bang le bang le na pia mai o ci. A zi in bank ah va pai kik a, zingte hih teng ko ai kei ci. A bank-te bang nuam lua ling deldel ci bek hi ve. Upa kizang hi ei tua khong maw? Kimuang mahmah mawk ahi ve. Tua in i khang muangsak mawk ahi ve. Sazian siam tak kei le mah tua. Halleluiah. I Jordan gun ahi ve guai tua. Sanggam le zangte khat sum kem citak ka sak. A pawlpite in sum kem dinga sawl. Lawmpa zong, ka nialnial hi ven, hong kemsak ding na hi uh le ci lian. Um na thei uh hia? I kham lamah umte a gong a kawi ngeungau khat. Zong lian lawmpan a muk at tan gamsai tawh khuah, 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 khuah. A sung teng a sian cianga bung dikdek, nisa a pho keu. Thingkuang sungah koih lian. Nipi simah sumpi ngah khempeuh hual khe ngekngek, khe ngekngek. Um sungah khiat cih tekah khiat. Kum lang meeting ciangah a pawlpite in sum zat nading khat gen ci. Guai, sum kempan a kep lai leh kep peuh a neih zenzen le tua danin i sum i zang dia a cih leh a sum kempan, e guai, kei a bel kum cin sazian sit cianga singat tawh at khap ding hi. Tua ma na zat nop uh le na leitawi phot vo ci lai hi. Phal lo lai. Pawlpi sum kem a pawlpi zat ding zong phal lo hi lai. Kum cin cianga sazian sit ding a cih ciang lawmpa a um tawh singat khat tawh pai lian. Sazian sitte kiangah at kham vo. A val le la kei ai lo. A cin kei le la ken la lo. Ci lian. Sazian sitten at zias. A sungah na tim banban ci mawk ai ve maw? Tua pen Jordan gun kantan nai mawk ai ve. Halleluiah. Tua i mawk ai ciah tua danten Kanaan nopsakna luah ai ve. Amen. Tua i ciangah keten chin ta ia, bata ta ia. I telsiam ia? A um lo pawlkhat sungah bata ta ia om. A yang amau keten chin ta ia thei lo. Ei leuleu ciangah a bata ta ia le a keten chin ta ia pen i gawm ciangah a suk pai le a phei pai singlamteh pongcing hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Na sang zo hia maw tunia ka subject? Sang zo hia? Singlamteh pua a ci hi ai aw. Hih tegel pua kai ve. Gawm khop maw? Ok ding hi lo, pua ding hi. Cih dan hi guai, a ok zote bel amah mawhna cih bel hi sam ken maw? Man tai lo mi teng. Okay. Tun hong zui ua leh gualzo nuntakna. အောင်မြင်ခြင်းတရား။ Tuna bang hi leuleu, အောင်မြင်ခြင်းတရား. Gualzo nuntakna. Amen. Hong zui vo, San Tuipi gupna, Jordan gun tapidaw nuntakna, အောင်မြင်ခြင်းတရား, galzawhna. Gal do lo a အောင်မြင်ခြင်းတရား cih bang om lo hi. အောင်မြင်ခြင်းတရား pen i ngah nop leh gal do kul ahi ve. Halleluiah. Hih pen San Tuipi, si ciang khut van, San Tui kan, hih pen hehpihna hang gupna, Efesa a lian 2 a neu 8 ahih nak leh. Tua ciangah hih pen Jordan gun hi in ah, Galati a lian 6 a neu 7, na vawh banga at ding, tel maw? Vawh banga at ding. Hih Jordan gun a kantan khit tak uh teh, Khanaan gam a tun a lut phei uh teh, Khanaan gam a bawng nawi le khuaizu luang maw luang lo? Luang. A yang a ne pah uh na, bang hanga ne pah lo? Kulh in um ci hi ve. Tua kulh teng a cip nadinga gal do kul ahi ve. Amen. Hih bel kha gam hi leuleu ve. Kha gamah lut ta. San Tuipi le Jordan gun i kantan khit teh kha gam kilut ta hi ve. Hong zui vo leh, Khanaan gamah Jericho le Ai khua kulh in um ci a, tua kulh teng cim a, အောင်မြင်ခြင်းတရား, gualzawhna i ngah theih nadingin gal sim kul hi. Amen. Amen. Khazih galkapte na gal sim ding kuan un a ci pen Jericho gal sim ding, Ai khua sim ding, a kulhte cim ding, a sunga nopsakna luah ding. Halleluiah. Ke gen pah ding. Jericho pen a bang ci uh le cim ci ai ta. Ni sagih koi cih? Ni sagih. Ni sagih, sagih ve. Koi cih dan ahi? Khol uh. He, he, na khol, ni khat a khat vei. Ni guk sung. Ni sagih sung. Pasian thu pen theihkimna piangin i tel ding baih lo hi. Ni khat a khat vei tak kim kot ding. Ni bangzah sung? Ni guk sung maw, ni sagih sung? Ni khat a khat vei tak. Ni bangzah sung? Ni guk sung. A ni sagih ni bangzah vei kim kot ding? Sagih vei. I tel hia? Tua cih setset ding ahi ve. Eden wan a singkung nam bangzah po, nam tampi cih bang pongmawk om thei lo. Hong zui vo, ni khat a khat vei. Zui pah ding. Ni khat a khat vei. Ni guk sung. A ni sagih ni na tho baih ding uh a, sagih vei kim kot ding. Pengkulte tumin, tukite tumin, awngin hong cim ding hi. Tua leh Jericho kulh a cip nadingin thauvui thautang a kisam na? Bang hanga cim? Bang hanga cim? Himah tuki tum, kelki tum, pengkul zong tum, zong kimkot mah. Ahi hang a kimkot mana ci mai a, a hang taktak bang ahi a? Pasian thu a haizah donga man ngamna tawh Jericho kulh ci mai ve. Halleluiah. Hih pen kha gam hi ta. Na ngai vo. Lamna a thupha om hi lo. Lamna a thupha om hi leh mopawi cianga i lam zong thupha kingah ding ahi ve. I lam mana thupha kingah hi lo. A lam nuam zah donga Pasian i phatnopna. Halleluiah. Guai, a lamte khong i lam photte la nuam e. Galet phot leng saih kei taktak mate. Aina. Aina. Nak saih lo hi ven mataw. Te khat khat te la, an gawi set bang kei mate. Ko kianga nupi khat bang lam le bel buh at bang lian ai ve ci kei. Kawlbem a nupi khat lam la. A gei khong om leng kisuan kei a mai ve. Na khai vai mahmah hi, hih lam khong maw galet in pang vang lak leng. Ei va bual leng la nuam e. El phot leng i nuihzak cih takas. A kam tuam khong zong khala khong zoi sakte mataw. Te, ei va bual phot leng la bangmah thei lo. Ngaingai leng i ui phan na di tam mahmah hi. Sia Khai Suan in kamtuam khawng up loh lamin gen bang lak leng, kei bang ka sungnu a kamtuam a dang om lo, tenep theplep, tenep theplep hi den ka. Pau khempeuh tenep theplep hi den. Kei bang bel kha la sak lak a Sia Pum Nang a mah tha ngah pen hi. Sia Pum Nang in kha la sa leh ei pau a sa mawk ahi ve. Hei, hei, hei. Topa pi phat un, Topa pi phat un. A phat nuam lote pulsih khansih un ci mawk ahi ciang a. A za peuhmah lam loh phamawh ahi ve. Kisi nuam dihdih lo ahi ciang a. Sia Pum Nang in kha la sak nak leh lam loh phamawh ahi. Topa pi phat un, Topa pi phat un, na phat nop kei leh pulsih khansih in, pulsih khansih in ci mawk. Sia Pum Nang lasak za peuhmah bel ngap a ngap kei zaw a kilok kei. Ngaihsun ve ua. Ahi lai-a Jericho kulh pen sah mahmah ding ahi hang a, amau pen a kim a pai hi lel ahi ve. A sep mahmah om lo, Pasian thu mang hi cip lel ahi ve. Halleluiah. Ute naute, Pasian mai-ah maw a haizah donga Pasian thu man ngamna pen na kulhpite cim hi e. Halleluiah. A haizah donga Pasian thu manna. Pasian in maw, hei, se de sei, het chet che ci-a, hih i a rama en hi lo ahi ve. Na lungtang a deih lua hi zen ahi ve. Halleluiah. I lungtang deih ngaungau hi ei Topan maw. Ko khat vei tuak ngei e. Dimzang ka pai lai uh a thusuak khat ngah. 2002 lai ahi ve. Ka thusuak paunah Uiphuk tuana biakinn sagih vei kimkot di ci maw. A gencil ken mang nai lo. Lawmthu ngen lai o ci. Aman zong antanga thu ngen kei. A zingte zong suak teitei ci. Thu ngen lai o ci. A thaite zong suak teitei. Ni thum siset antanga thu ngen a hong suah teitei te kei zong pai ding a ci pah kai. Amen. Nupi thungente tawh kithuah pen Topan ci hi a cih vel kha tawh mai. Tua bel mang pah lian. Guai ka lungsim sungah cihte pawl om in tua bel ngak lai e. Na sang siam uh hia? Mang phot leng khatkhat ten ka lungsim a tuam lai ci toto ai ve. Tua la kizuizui zo lo ve na. Topan tua ci hi cih vel khat om ahi ve. Uiphuk tuan ding ci mawk ta maw? Ka sungpate pawl in zong zui e. Ka sungpan Lai Siangtho sungah uiphuk tuan om kei ci lian. A Lai Siangtho en lian, tucip lian ut lo. A tua thusuak neipa na man nop kei uh le no thu hi, ken ni thum sung an tangak ka ngah hi. Hong zui nuam tengin zui, zui nuam lo ten zui lo ci amah kipan pah. A nungah numei teng lau ai cia numei tengin zui. Uiphuk tuanna biakinn kimkot ta. A nunga ka lawmte uh siadal ka cih khat uh na ciamnuih bawlin. A lawmte nih vei a tuan cianga amah nui zeizai a khat vei na na tuan phei. Na ciamnuih bawl. A lamdan veve dan. Tua a ciamnuih bawlpa pen a tuanna a phei golh lua in a ci sahathat sahathat. Zan 12 te a si dinga om lian. Lai Siangtho sungah uiphuk tuan om kei a ci ka sungpa zong a ci na hithit na hithit. A nih uh a lupna tung. Zan 12 cianga tua a ciamnuih bawlpa bel a si ding hi ta. Kam bai khak kei. Guai, ka sih leh hehpihna tawh ka luang inn hong tun un ci kei. A thusuak neipa la hong kitun dek suai kenteh, kuaman hong pua bek kenteh. Nang Pasian thu mang lo ding pipi a bang zong na hia, hih lai-ah hantam mahmah hong vui lo nung ci kei. Kitawng kei. Lawmpa la bei dong hi tai ve. A sawtna cianga guai, 12 le a lang cia bei dong lo mahmah kei cia. Kei bang ka kipat cil hi maw kaih cia maw? Topa na na sem ngam nawn ding ka hiam maw? Hih bang ko tuak pah ci leng. Si mawk leh ken na na sem ngam nawn ding ka hiam? Ken mite bang phisian ding ka hiam? Kap ngeungeu a thu ngen ka hiam? Kha Siangtho in hong telsak hi. Lai Siangtho sungah uiphuk tuan mu kei nuteh. Ai ha. Thangmual kantana khe tawh pai-a ka nasem dinga na kithawi buang un. Ka thu bangzah mang ngam na hi uh hiam cih na lungtang uh a deih hi ung ci mawk ai ve. Halleluiah. Tua tawh khitui naptui luanga mawhmai a nget cianga a zingsangte dam in taklam tungto zo hi ve aw. Pasian in maw i lam a sitai en hi lo hi e. Halleluiah. Ei bel a sitai dan khaw lam kheukheu mah tawh. Poi lo pia uh le a sitai dah ke. Amen. Le zang khul sei bawl lai-ah nihta nihta thu ngen kei le sia thaw nupa. Kote gel kituai thei mahmah kei lo. Thu ka nget uh le nai khat ta hin ana. Nai khat ta thu ka nget. Ka lawmpa ka thunget sung ka gia diang thakthak den. Ahi bang hai diandian ahi a ci. Ka thunget kawma ka et leh ka inntekte limlang ngai a nai ci khaukhau ahi. Ahi ka mangtang a dinga thu ngenngen a bang hai a nang hai diandian ka cih leh sia mung mawkmawk teh. Ei bel mipi mai-ah a lamlam in a saih kisa mai ve sa. Lawmpa saih sin lo dah. Ute naute a saih kisam kei Topa lungtang en hi. Amen. Saih ta kei leh i phatte phat ding. Tua i lungtang Topa deih lungtang hong muh nak leh i Jericho kulh cim ding hi ei. Tua ciangah bang kingah ding hiam cih leh hong mian cin ta hia. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Thuk lai ka pai lai bang uh a thuk lai upaten sia ko kiangah khat lawh cil lai maw? Nupi khat ci zen ahi. A nik zong a dang nei vet lo, tua bek mah hinte ci. Kikhop sim hong teng den ci. A kil neunau khat hi in, a palan seisai khat hi in ah, a mong le a mong bel pi nga phanteh ci. A tua tua Topa phat lam cih taka lam mawk. A tua a sala la pai, Zion la pai, Zainem la pai, a Zainem la pai cianga upate bang leinam liangai ci diai diai. A tua lak khong nupi nu pen pi viu sa. kipei mawk ahih ciangah a nikin upa nga bang khu ci sasa. Tun tua nu i suan le khakte pen mi mawkmawk a om lo. Ka muan ka suante uh hi ci mawk ahi ve. Guai kha sungah bel maw, a hai ngamngam hampha hi mai ve aw. Amen. Na sang siam uh hia? Tute Lai Siangtho nen leucin deihtakah a kisukte maw, a enten a haisa hi. Hannah bang pen Eli in zukham hi teh ci ahi ve maw. A kisuk lua hi. Hi mah lo hia? Pentecost ni bangah pen a pua enten bang ci, zukhamsa ci. Biakpiakna khong maw, i pongman det luat leh ong mian chin ta ya om lo hi. Khat veivei i pongman uniform suah khe zel ding e. Halleluiah. I telsiam hia? Kei bang tua ka pawlpi uh ah tua bek kingak hi ta ih ciangah, khatin hun hong zang, khatin hun, hih munah kha kibuai ka cih nak leh phek, a zingah thai zom tosak lian. Sia kaih mana ken hun zang den dih cih bang hi lo. Kha an thak nei kua sungkhial ci mai ta kai ve. Tua pen ka laikhal lawhna tung leh nak nop luai ven guai. Madaw, i pongman det kei le bel teci pang tawm, na lamdang kimu khol lo, ong mian chin ta ya om khol lo. Khat veivei pongman uniform suah zel leng thusim kithei ahi ve. Thauhlan zi peuhmah a pongman uniform thil lianluan khol lo hi ei maw. Kha sungah zong a pongman lo zelzelte pen thusim peuh na thei zelzel hi ve aw. Halleluiah. I telsiam hia? Hih ciang pen hong hai vai pian ta hi ve. A tawntung a dinga lah lem lo. A yang khat veivei lah hong hi cih zel loh phamawh. I telsiam hia? Pawlpi cih pen amah a tawntung a hai vai den dih cih lah lem lo. A yang khat veivei maw, khat veivei. Ni bang ci hi na zau hia? Khat veivei bel pongman uniform suah khe zel ding. Tua lai-ah i Jericho kulh hong cim dingin ah hong mian chin ta ya Topa'n hong pia ding hi. Khai guai a tawpna hong zui lai vua le Ai khua ci uh. Jericho simdan le Ai khua simdan a kibang na? Kibang lo madaw. Ai khua pen a bang cih cianga zo ai ta? Ha? A ha nawt khit te. Akhan? Akhan bang hanga kithat ai a? Ama muh bang ai a? Ei, a Lai Siangtho sim lei, Joshua lian 8na om inteh. Hih Jericho bel Joshua lian 6na om inteh. Na ngai vo, a Lai Siangtho ah bang ci leula uh hiam cih leh, hong zui vo leh, note lakah, na zui vo maw, note lakah Pasian deih loh van na lakkhiat uh teh, Ai khua na zo ding uh hi. Amen. Amen. Hong zui vo, note lakah Pasian deih loh van na lakkhiat uh teh. Bang na lakkhiat uh teh ci a? Pasian deih loh van. Zatum bang khong liak sapsap a kha nasem zong om e. Lawhcinna ciang om e. Ahi hang tua Pasian deih loh van a lakkhiat masiah Ai khua zo lo ding. I tel hia? Tun tuang pai leuleu ahi ve. Ahi hanga hih lai kantan na di vel. Hih tua tawh kisai lo leuleu. Ahi na? Kan photphot, upna tawh kan photphot. Kha gam sung i lut ciang bel ong mian chin ta ya i ngah nadinga Simin sikan hong om leuleu ahi ve. Pasian deih loh van. Timote nihna a lian 2 a neu 21. Hong zui vo. Pasian deih loh van a lakhiate a thupi diakah kizang ding hi. Ei, koi lai-ah kizang ding? A thupi diakah. Halleluiah. Guai, online ah zong gen mun mahmah ing ei. Ken a thupi diak a tangthu ka theih khat hong gen pong leng. Tun i Zogam bangah pastor tawh kisai Sia Mung Tawng mah lawhcing kei mah tawh. He na ci sam ve ua. Tuate evangelist tawh kisai Sia Kam Hau mah lawhcing kei. Tuate theology tawh kisai ci leng Sia En No Val om tuan lo. Laibu tawh kisai ci leng Sia Thawng No. Tua lo ei AG lam bangte dingin tuan leng pawlpi tawh kisai a Sia Go Nang bang maw. Tu laitak Kawlgam sungah lawhcing pen. Pasian in a hih a thupi diakah a zatte Sia Mung Tawng bang bel i en theih zong hi kei e. Tulsa ah amau biakinn paina lampi bang pen American kumpi in Reverend Doctor Dam Suan Mung lampi cia ciaptehsak mawk ahi ve. America Zomite lampi tua bek hi pan mawk ahi ve maw. Hi mah lo maw daw. En phai, Kawla phai nangawn a lampi nei zo nai lo hi veng maw daw. Sia Kam Hau leuleu ciang bel kei bang lawhcing ka sak diang na. A biakinn a dingah a kalpe dingah pulpit a cawnia ngam mawk ahih teh bel khauh pai a sa ka hi ve. Maw. A kalpe dia cawnia hi mawk in. Kawlte nga in tuh ci zen ahi ve. Sia kei a pia zo ni ci. Topan no vang lak kei, kei ang lak hi ci. Veve maw. Tua pen a kal zuak kul lo a Sengam pana teng 3000 le teng 500 kikhak mah tawh. Tua tawh a piahtana phisian khauh pai maw. Theology a bel bangbang i gensa mang Sia En No Val om lo. Mikangten hong sapsak taktak bel Sia En No bek hi pian ei ve maw. Tate Sia Thawng No zong bangbang i cihsah mang. Zomite sungah laibu tam bawl penpa. Pahtawina bekbek a inn a dim kei hi sam ven maw. Sia Go Nang zong Kawlgam a dinga pawlpi lian pen banah Lai Siangtho sang nei, kumpi sang nei, tagah sang nei, mucu sang nei, thunget huan nei, lai nasepna, pawlpi nasepna, mega church a pan taktak amah bek hi pan. Tun hih teng tangthu bang Ai khua gualzawhna pana hong pai ahi ve. Koi pana a tangthu hong pai hiam cih leh 1915 kuma tungtuang pana khanlawhna piang in ah, tua lai-ah Ngulvial le Thangnok a kicite piangthak ci. Innpipa in ah, ka anga zung ne un ci-a sam ahi ve. Pu aw, hong ne dah nung a cih cianga, nong simmawhna uh hi, ka gam a tapidaw koih ni ta nei kei ning ci ahi ciang. Zu hai khat zong a nek nop loh man uh a, Pu Ngulvial le Thangnokte 1915 kuma galtai koi lai-ah Nahnuai-ah, Nahnuai pana Japan galven cianga Pu Ngulvial in Taklam khua sat. Tuate 1917 cianga tungtuang pana Gamlai kisat. Gamlai, Taklam, Nahnuai i cihte pen tungtuang khanlawhna, zu hai khat zong a ne nuam lote khuasatna. I telsiam hia? Topa deih loh van a lakhiate khuasatna. Amen. Tua ahih ciangah Pasian in Sia Mung Tawng le Sia Kam Hau pen Nahnuai pan teelkhia. Sia En no pen taklam pan teelkhia. Sia Go Nang le Sia Thawng no pen gamlai pan teelkhia. Pasian in a thupi diakah a zat dingte pen khuapi pawlpi lianpipi pan teel loin Topa deih loh van a lakhia tangtangte gui le zam pana zang ahi ve. Halleluiah. Tua pen i aikhua zawhna ahi ve. I telsiam hia? I tu i tate pen Topan a thupi diaka na zang ding. Amen. Tua hi cianga tuni-ah na kunpawng muam leltak ci kei o. Na khaini muam leltak ci kei o. Topa deih loh van na lakkhiatna pen Khanan gam na luah nading khat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na tel zo uh hia? Hih Jericho leuleu ciangah a hai zah donga Pasian thu man ngamna maw taw. A hai zah donga phat lel ding maw taw. A hai zah donga Pasian mai zong ding. Tua pana Jericho kulh kicim. Aikhua cianga Topa deih loh van lakkhiat mana aikhua kicim. I sang siam hia? Tuni hun tomno sung ahi hanga ka gen nop ciat li ahih cianga a veka bel a tel dinga Kha Siangtho in hong ompih ngiat ding ci bel khamuang kai ve. Na tel zo hia? Keten Chin taya om, Bata taya om, Ongmian Chin taya om mataw. Keten Chin taya i ngahna dia bel Jesu Khrist bek gumpa mataw. Tuate Bata taya pen na vawh bangin na at ding hi. Ongmian Chin taya pen a hai zah donga Pasian thu man ngamna le Topa deih loh van lakkhiatna tawh Khanan nopsakna kiluah ding. I sang siam hia? Tuni kong gen nop one, two, three, only ka cih, sorry, thum hi zaw maw. Ya, Keten Chin taya, Bata taya, Ongmian Chin taya. Tua dana i kha kal a pai ding hi ei guai. Hih lai bel Pasian hehpihna tawh zo kim pian hang mataw. Hih lai-ah zong a zo zo om ding, a awk pian lai om ding, ahi hang thu ngen ding. A tawp a ci mai leng, i teekte khong i it zaw het kei leh zong, it zawhna tha khat hong pia thei om a Kha Siangtho hi ei. Halleluiah. Hih lai-ah i gen man kei ai ven, Kha Siangtho bel om ai ve maw. Hih teng hong zawhpih ding. Amen. Kha Siangtho in hong ompih leh maw, Stephen in ah amah a thatte a dia thu a ngetsak zawhna pen Kha Siangtho tha ai ve. I mimal tha hi peuhmah lo mataw. Tua zia Kha Siangtho in hong ompih peuh leh ei zong i it loh khat ki-it thei ding e. Maw, i maisak zawh loh khat kimaisak zo ding. I piak ngam loh ding khat kipia ngam ding. Tua zong Kha Siangtho tha hi mataw. Tua a Kha Siangtho bel khoih man lo ei teh. Tua danin a tomin hong gen ing, a hong huh ding bel Kha Siangtho om hi ei guai. Tua Kha Siangtho mah sam tangtang a mataw. Bata taya tawh, Keten Chin taya tawh, Ongmian Chin taya tawh, teci a pang ziahziah dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa khut beng a pia ziahziah ni ei leh. Lungdam ei leh, hun zawh lungdam ko nai siapa le an kuang a ding mataw, aman a deih danin ah hong neihsak hen. Thungen ni leh, Topa lungdam ung, a manpha mahmah. Na thu nungta, na nasempa Sia Mung tungtawnin ah tuni-in ka zakkhak mun hampha kisa ung. Hih ka zak thute uh Topa ka lungsim ka lungtang uh ah khaici hoih bangin ah hong po in, hong palhkhia in, hong gahkhia in ah, mi tampite adingin ah nangma minthanna a kimuhna, mimal khat kim adingin ah a zah tampi a pungkik na kammal teng suaksak ta in. Dentak ciang ka zat ding uh an le tuite zong thupha hong piaksak in, hong luankhiatna pawlpi sepna bawlna nang adingin mapan theihna kiu khat panin ah Topa nangma lamlahna Kha Siangtho nangma nong sepsak nopte semkha in, na hoihnate ka muh tohtohna ankuang teng suaksak ta in. A ne a dawn na tate adingin pumpi taksa ding hoih pen vitamin cidam ludamna, Evangeli adingin kal ka suan zawh semsemna hong suaksak in ci-in Jesu min tawh thupha pia in, lungdam ko in ah thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nuam a ngei guai. Mimal in ah na ki-ap un maw, i zak thute pen manpha mahmah ahih manin ah khatvei bek ki-ap dingin zong pammaih phial hi ei. Topa'n thupha hong pia hen la, nakpi tak lungdam a ngei. Khatvei bek ki-ap dingin zong pammaih phial hi ei. Nuam a ngei. A ngei. Jesu ki-ap dingin zong pammaih phial hi ei. Lungdam. Nuam a ngei. I tutna tak ah tu phot ding ahi dia. An hawm dan ding. Nuam a ngei guai. Mimal in ah i tutna tak ah tu phot ding ahi dia. I zak thute pen an hawm dan ding. Nuam a ngei guai. Bek ki-ap dingin zong pammaih phial hi ei. I zak thute pen an hawm dan ding. Nuam a ngei. Tutna tak ah tu phot ding maw?